Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho muligari nche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kureme kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko amorire ni gagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bego kumani wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro mrobilyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV obuso umuguse onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uburuso w'umuguse. omwancho muligere bwa Nsoko TV ngitaseni Nsoko TV nibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwansi korwa se bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta mangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petuel machin na nyora netrobin Nsoko TV oburuso bomugusi magega ya television Nsoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662
magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 onye kubwatari iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikere liuko lya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebisite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. WCW Women Crash Wednesday omanchito mulgeria nenga kiene go kwinyuria nga abasubati gusoma swati ndi bwensi asenyo bende yose naganiri kwera no kiwa obwanchane adosi asare anosi asagakora emirobiri ayeri tskoli rero onyokoro musubati anosi asori ngo tebyanga X Women Crash Wednesday nana kuganiri tskoli ya nando nyale gokoro kiwa obwanchane nabego ko kali tskoli rero nabego tokote mabutambo manjito mulgeria kroko igureri tskiyo geri asenyomba yago okumanyanga emirobiri yawe yeritsko ya chakire nabegone chinga kicinde cyogwekerania endoto yage kyagara ko bwate emirobiri yage nchere ya moyo ko yekirania no kuboka nabego cyakaritsko lyago imiyomorobiri Ensoko bwakire chinga kibune chigana ndi mambi yabono nigo gukwariga bene tunyare to gwesemia tunyare to kwimanya nabego bura butambe to gotebega kina kieta senda mbeyemo kyogwanchira kwera niryo giriyago nabego kwanyara go kwenana ekerengero kyago kyaba kekwigwekana nabego twabatoke gosoma wanchiri konde tayo wanjito mulgeria mambi yabono nabo tunyara somtana ito Facebook nabo YouTube tunyare to gosoma tunyare to gosemania nabo igo kumanya yagendete kwene kiwa kora chingongo au risko rero na mange tubwate na ndento gokekera tukunya to gusanga naye eyemo aseyemo na inchide anandemo Mwancho mulgeli na incheni Innocent Onyango andonso soberete gongo kwani ngaitongo mo church na ekwire nilinga itongo nogaya kera gwatebire igo nogaya igo gwatebire nga sole mbiyale na namonongo kwaliganiri tukolia rero tichi gatatu sitaliki 5 mwaka bwelibweyamo mwaka bwikiri 2025 omutinyi no ikomino mo mwancho muligiria na mono togendrete gukuru mwaka na namone kilingo gatebya nyasaye bwanjire litukoli yiri yakire nande abasubati banyare ko babakulibeka busiyona gatebeli neli yabo nyigwetoyo motebire gaiga bono lende likali go WCW namona so musubati yaberete na gatebiri bwakire buya tuchakire kurwese chinga twarwa tukwani umurugi kwa matebinga bwakire buya na namono babuli tuyibole tonye karoro nera kwa matenga baminto bwakira abuna bunyegenete nabugo ko bwate inyaruka yago gabunero nabako yatebinga bamura elini chinga kichino rende asenjire bwikero nunche na inje nabakwaniri abasubati bonda bonsi smoberete simambi yabono na namono buna natebire go chakira umurugi nagenda bakase baba bonsi ipi na namono rende twanyara kabatokoranga twachakire lituko asenjira yobikirano aigane Ensoko TV murobeli Ensoko bwakire togo tebinga asenga kiyabono mambi
nyara kabaga gosoa asumurubirio na ndekera gwasira sumurubirio naboko nyara kabaga kubwatie link yaito SSM yo ya Facebook asoko nyara kabaga kutonyora live link eroro nyara kabaga kubeke kerengera kiage semambi yabono ne kerengera yo kubeka orono goteba ngambara bibali yo guturo gatibatenge soko bwakire ilikuwa batenga boka ilitonyara kabato chakali tuko asenchire wekerono naboko genda SSM ya YouTube na aro nyara kabaga konyora libaga iliyo nyara kabaga kolende kurungo subscribe kera wa subscribe mwanchu muligeri na bokoligeria onyara kabaga kororanga kwa nyara kaba okwirobeli na koranga litukulia chakire bya century gende namba ito ya studio nere ne rabwa se screen yago na ndabo dayana ko tebye kera tu asukiri bosio onyara kabaga gutuma SMS ne kera watumira SMS na boto nyara kotoko esoma gaiga na sensemo ya WhatsApp ngento kirto cha tuateba asama tukaya ndo chenga mwibirake ndogere gutuma video yago chagaiga as studio anamono gobeke simi yago enchirelie kurunga landscape kwa nyara kabago koigore kamera yago kera koigore kamera kwa yeligerelia na aro kwa manya kabago korosia aga video aga sinini kali chi second ya 30 ogateba ayenya lebe gora sigete na namono go nyara kabago gutura nyarebe na nyarebe anene kwa gututumira go chagaiga twakobeke mbeo na kwa nyara kabago gukwana no mugusige kogera gaiga no togoteba iliyogiria uri konyara koba likonyora libaga naye kwa nyara koba gukoigwekana kera koigwekanire kwa nyara koba gutoka asegati ya mariogia ali akurwe soko no rase abali bakonyara koba gukwana litukeli monto chetobeke gatuligera likiro monte iliyogiria endire lieli bali bakonyara koba kwanda gusakama ngana mbabwate iliyogiria bokira chingaki bali bakonyara koba bagukwana kilikia bere ase binyoro mbabwate iliyogiria bo na ayo semambi abono no bwate libaga yugokwana gochagaiga asigeta seni kitogia Soko TV elitunyara ko batokoranga twachakire lituko buronge mwanchu muri na gatabiri rero ntiji gatatu yo mutinyi 11 matuko gayendete kubinyoka ase enchira ya bwanko mono na namono biri twaro biri tyo mwako yo nalitona kuligelinga kirikiri kiraniri kilitarakira na twasa gutwaro buoba lituko naliro lindiro roli ya mambi uramba gokora kulendo be komukinga kiligwateba bikoro bibo togotebanga butambe kero begetemero byo kero montra watendo to yae nendo tete to koyikira nyonyo to korara wika twesokie nawe no murabiensi ya Kenya kiatebete chitokeza uchitafutie werigeri wanchito murigeria baki agatebenga into twins to kwagacha ense ya ito ya Kenya ondete yogo gacha kuruska twagachire na maine use kuligeria bunaboni gatogendete gukwana Tanzania barucho muchando bano abantu baruete isiko lakini bagateba iga umubisa ataracha gosoabu ogache gosalie bintu muntu nari kurumo motebetie sikibuli keberete muntu naramotetie sisto je chibando chire igo toba buga ngo komochia umuntu isiko muamate kuri nyumba bwa gotereligereri nabego to kabuna lirikare kwa kanyorira umuntu rero nari abantu batari gotugie tukimono kutatiga ngo tugabale nkare kwa bagutari town ni bichanu muntara aliye chanu igakora inyumba bakabasacha rere yabwekana rere chorus aho chikoliye chanu akoboliye chanu ngono chitaka ngura kurwa kumbe ke chanu aje takabeke setu kigora igore ndo mwanchu muri litotebanga mu bisatara swaga abwise email yaga chake ko yumurira mache kurarigeria ngonga useke baongeroro inerengana yane yabona mambiko tebinga urarigereria urara iseke bawo kebereterende onyara ko bagokoranga yabwenere mwanchu muri gili bunatwagatebiri rero ni litukulia Jumatano nande WCW litukulia ni Jumatano ni ya Jumatano na ni ya baswati litukulia rero mwanchu muri gili ni ya Jumatano Jumatano lende yechitariki isano twabalire anamone bintu bigokorekana litukulia rera nerenti ndabali Nairobi rero liere deadline chinyumba njire utaka ni dirit kwikira rero mambi ba ukurimeria gastima kimba balimeri tigankwanira bali babwate mechi yabo tukulia rero naye nali uguchikubwatia bali babwate mateni yawo yechinyumba aya litukulia rero chitalikisano nali okonyora no ni byombe binge bigite deadline bigoteba ngaya besere bono koraki karwe tatige bino biro bimbi bwati matuko ino mbibwate bakasasta bya uchi abutukonya turatumba bese kwabekirwe fine kide mbwate bakibyo kunyura ngoli ubwate byo gutarerana mbwate byo kogenda litukeli mu mwaji kwabusa bya nakobara byonse ibyo olenda banga WCW nabanyo iraso bakore byombe
abu no na batambuire mono na mono asenchiri mugendete kwagacha egesaku akororangi amate abwenero nyo muntu daro konyoro gwatendo tene na senga okonyora mono no muswati orengereria ari bintu kirenga ki agateba ngobongo bwanekera nkaransti ga nkorengereria ibintu chiri bukumi kwamanya kweburinga ba minto inche bono intakali korengereri utatigarende okorengereria okugwonsi ipi nabokonyora nga okonyira asenchira gete igorende nto banchite ase bintu biri mugendete koerwo biriria linabetereri goteba rero DWC kwa betereri rero na liritukirio nanchiranire kireiki goba bwateri tukurio gochengera ile baswati ile abagakandiro Monday nari ino ile to WCW meta baswati nabo enyumba akonyoranga no ine nyumba onyo muswati tebangeti onyo mugaka kibangete onyo be kubunekana okay ikonga kerba koro kibubwanchani buri nabo igesko Wanchu murigiri stage kumichetre mambi yabono nyigwetenga nisko ebwena takoro kigwago chia ase enka ndoche hesi kaptizo emba yago taba good morning to shangusha kitu mpya pale YouTube Songororo by MC Kudus featuring Generation Empire aiga ni nyegene tenga oya toldi elinki yorange gentege kiyeliwa gentongira kiyeliwe hii kitu ikiangushwa sisi tunaiamusha nsoko bwakire igano ndoche musoliwe swata bakira Dennis ekeyo musoliwe su kuruchinse mochi na kuru City Salams Club go ikaga chuba say to watching live mbiya mono nandaga tebe nsoko ne yamona andega igandoche musoliwe su swagatimbu kansega tabanga abayiga babuke nagosoime yumurobelio asakale tabali tukolero lya WCW Diana Bindemo wakwaniwe Salomo Nyoni Jeria Kerubo na Dolvin Mora Sheila Kemto Keri Esteri Linet Mokogoti Bobiero Natasha Mcute First Lady Doris Nyagaka Jan Mo Moreka Kajeni na Boigoros Michiemo okorokwe Edel Monte Indo Chega Barnabas Kibasoko rwa chinsemo cha doa Qatar akoteba go ikasobonya masivi pamoja ime ya Nsoko TV Diana bwati ko chakira boni venja mu bisago triboka ndochege chigo charuka rakina bongo chimnyoki bagotebanga nere Philip Hoho agotebanga in tuned in Fred Moga watching live chiria Kerubo otebanga WCW kurangombo manamba Byron Kingdom Weekend Soko TV Nairobi na my mom Mariana Ongeri na my daughter Mazdiga Mora na basubati bonsi ben Soko TV na bakungu bonsi na atana wasacha bonsi ben Soko TV buna Jessica Innocent na bakungu bonsi amashabiki ya Soko buna Christian no mosoriwege susu andumete au bonsi na mashabiki yetu auteba na inche jeria Beni na basubati bonsi batwale tukuligia na inche jeria kibona kuganiri tukuligia ya basubati WCW na baigo aguteba Domike good morning korwa manga and Soko scheme were represented. Asante sana Prince Nyachoti Mokaya good morning na ndebonse na babegete mojeria love ose obwanchani korwa county number 2 tuned in kwa mpigo WCW Christopher Tandia otebanga bwakire byakorwa burangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubo abana Sheira Matiangi Moranga Mikae mama Mongina na tata Moranga pamoja hadi tamati. Have a good day na yoto alitukuligia Bonvenja mobisa Nsoko bwakire Bonvenja mobisa aka Bonvenja mobisa kurwa kiro na inde meyomoro bideo wika omoirio na bigo bana bas kibasodoha kurwa doha Katari wika seito nyamasibi pamoja ime Nsoko TV manjito muligia tinga kisiwoti yanga ekera wikira gwa somtandaito Facebook na bakunyara kogo to follow tonyara togo skamotwe na bigo bune nchira ya mokwanyara go kwemanya aliagendete kwene kiwo manjito muligia seketa senyeito kwanyara go kwego kibogo nemero bideito na bigo kwa wikira sense media YouTube na bogo subscribe na rabune nchira ya mo yogo tubwato koboko na ndomaite ntore nyiri muligelinga togenderete no mutienyo katatu uratu chako bokolerwa ito lero ni tariki sano cyo mutienyo gatatu mwanjito muligeria na ndinje tigangwa kiringa biyamono kwanyare ko gotosira kwanyare ko gotubwatsi kwene kyabune getasen gitugiye Soko TV ngosuka kiremo twiganga nabukogenda gutuma ujumbe yago asi namba ite studio 078 mara kabere 6 mara gatano na tirinere namba yo moyo na boigasi na miyito na boigasi nsemo cha WhatsApp kakwa bekiraga clip kyago togotebanga landscape kirwa kibekirega
in 30 seconds kwanyara go twekere ngerero kyago nabo kwani abamino chinga kibini chigaboro kiwagendere tamate mwansi chiskuru boigo nabo kubaganiria maya kwanyara ko gototebyanga nali ali obwate na migoto batebo butambe totoka chinsemo chiya cyanyingani chinsemo chiyo konyoranga mwanchito murigeria tichiri chingi yakorenda sarabu no na ikirugo chikorigeria clip yose amati yago mwanyara mokogoka nabo igo mwanchito muria togotebyanga agenda utuma ujumbe yago murobire nensoko bwakire tonyare tugusanga tumanyani nabo gotogotebo tamenga aigano konyora gokwena na kirengero kyago nabo igirio giria guria bari kwiweka Anchumuligereri buna Diana gatebiri gugunyara ko bagotumya e clip kyago buna watebiri na nemono kwanyara ko bago gatutebya soberete nande buna twekwire neiri mutinyi no gatatu kurutu igure bisieli byeito na nemono kwabere utwagacha kira lituko ne linde gogotobogori gwatobeka igoro nabone igo murubiri bwensoko bwakire muyamona asugotobeka na mbeye masi TV kirironga lyagu si hashtag ensoko bwakire mbiyamono mwanchumuligereri merobili ninu mukonyara ko yanyara kana ko kogenda busio kogera Diana kera tuachete twalenga bagani tugakwana litukulitangani kurueli bagatubwati na kurueli batubwateti yabere bunemisa twatwalira ababwatani abonsi pi babo musuli begesu Jelia Bonventure Colto na banda bange ni nkorande mwalimu Duncan Wens na roro nkorando mungwano ndo korukuru chinsemo chirichia ensemo yabo basi bwensi pi bali mwanya alika mokonyora libagana gosoba ndo ba pilipili hoho nkorande mwalimu Anthony Ragoli bali bonsi pi mokonyora libagana kuligerelia etaseni geto gensoko TV toteba mbiyamono na nemono mbiyamono asoko ganyumuru bali bwensoko bwakire na gotobeka ase map kose ase ramani ya emirobeli ili konyara kabage kolibiya ase li orogongo rwiturwa gusi na anene mono ino tabagusioka obasoka isiko ya gusi na kwanyora kobago konyora ngatwanyara kwa tukoimukiririe ke gusigoro mungwana ya monaro gochoto likiraga ige message yayo tatebiri tukulia lero ndoche mwakwa ne gazeti biyambiya mono sana ngakiri tokoleta mamocho na aro na bago tatebya essentially kamine imwanyara kwa mugotwagacha twagenda busina Diana nere gocharo twararingana limwa mutimanya tinga ngayalire tiganga tumanyinga ngikirike bwenderete gokoreka nese mambi yabono Mwanjito murigeria buna butamengo tiyengana na kuburwa niringana limwamo ndakumanyitinga litukeringa kirende ligo chigo chaka kule no mwanjito murigeria ndete tiyengana bakogenda utuma ujumbe yago kango chwa kwalinganeri ujumbe yago ase namba itu studio 078 marakabere 6 maragatano nabo igonere namba itu studio 6 maragatano 307886666663 kwenye watuma ujumbe yao weka sensemeri ya Facebook nero karugoto follow kwa tuma boigorwa karago se ujumbe yao waswa sensemo cha YouTube na rugwa to follow TikTok na otogoswa live bunensoko TV tonyara tugosange mirobirito kwanyara ho kuyicingiro mwanchito murigeria koleli ngara ito lieri tukolia rero ingoligote abayigo yomito innocent na bigo murigeria ito onye kwa bweni lyokogoro ko monto teko ba makumya ekero araye chimbero na korokwo kwa bweni lyokogoro ko monto teko ba makumya na ndekero koraga kuya na korokwo atame chimbero chintindi wancho murigeria ingaralia litukororira bwonye kwa bweni lyokogoro kwa bweni lyokogoro ko monto teko ba amakumya ekero araye chimbero na korokwo kwana kubweni umuntu liri kwa mubiyolira amanya ko genda gutama guti tetande betana gweni muntu diamono ntebe kuko na bingo no kugwenya lakini namenyire no muntu maybe kerona ninge canvas kero tu amenya igange 2 weeks na aringe classmate paka kagero mai tinka machikwanga bakamba lakini ndaba nimbajete ono Egaika tuamenyire ndagira yatwerere kama sibe tubugima mboro bokong dile nawe ire nawe we tell kwanyurire serious chimo ngina kwa bachumurigere lino gwete ngigia korekanita nemono konyorure Diana muntu akwiburi ngumuntu yo ngamokonya ngamuire skuru ngakora gintu gite teko bako ngusana ukubweni ukuguru na bigotogekana n'umuntu uri gwakoreira amaya muntu yito basa gukumia keranga bono na asotokira mano chire litukulinde mwata baga na botoko ganye bikoro to byanya gusira to binyora na rero nyugwete Diana gale batebanga na bokonyoru yire no kugoro kaleki ochire ngo mwanchu muri linga batebye se mambi yabono ayekero gendete ko konyo muntu ko gendete ko mubweni mu chando yabwate
enkabu nabona umuntu urageirwo kire bwogo nabagocha bwogo ikaransa ko gambia kwa mangana agotebikire gintu agatenya lebe ngakia kwanetirie igotire tebo gukumia karaga tenga bona tiganda agenda guchiga iga ana alikuaga netia atwale chinguru lendo matenga twati chingo onyoro chira semambia bono mwanchu muligereri aigane Soko TV ni mate mwabigire chi message ino kini taita togendo mutimo kumusini tokoirana tokomanyia amayehu nagende tokorekana kuruase chinse mochi ao na nemo nabaliki baitu baya ikiriga iga tonyare ko batuko yabeka asembeo Eye Soko TV uboroso bumugusi amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Soko TV uboroso umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia singa kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa
Wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kindi gyonsigore emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko rya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazi na towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso w'omuguse. Kigumu mwancho muligeli bw'Ensoko TV umurubili n'Ensoko bwakire buna nagotebi hashtag n'Ensoko bwakire nabono nigo togoswa asensemo ya maichitire chiteke 25 maiga ichinse 12 chabona mambia kirangende gukwariga nagotebi nga boka unyara ko bagogoswa somurubili na nomono unyara ko bagokoligie nchira yo guchaka litukuliago tuguchaka kurwa se tukatata etire ngosbono na matukane maiga yigitaseni kigitu gy'Ensoko kumulikira okobokurwa kubura ku murundi oyomo aselieta Vincent Nyandwaro oyo nyari tukaba gakororeka litukulio mwerekera ringine pigipigi mwanchu muligero libono nigo yanyari tukanitengo muligero yo mukuru asegeta seni kigitu nyari tukaba gago ikabosyo bwegeta seni kemo kyabanyanyimbo na gwakoroboti na goteba omorori Vincent Nyandwaro lakini nende epigipigi eliabwate terorekaneti asere na nigo bono butukibwa chakiwe elikomanyanga epigipigi ya chetu mwanchu muligero tatonyororo wati urwa senchira yobekira Maiga yegetseni gy'Ensoko TV komorekero kubaro ko murundi epigipigi yo mukuru ase stage yo moringa muri tukari Juma asireta Vincent Nyandwaro amate aye yakire twesimi na gotebigwa ase biseta bwati epigipigi yo asekeria gotebuna ni go anyar tukobokuru epigipigi na bateja babera imogeti kuru ase nyombe moko ego kime omochibo gembo omorigererio yo mobwe TV y'Ensoko TV na barigereti agakesimi gocha se family yo gose gocha se nambe ye family abo asa to manyetinga oyo bale no muroyu no ara se kenyoro kiabo kikyarenge kenyoro kya Nyansongo Nyansaki 1 nabo twachie tororo e weekend tokanyora mu muroyu omana no are nyomba bwa twatebetigu akunywe chai boigo nabo twamubegete chingayo tokamoreta mpaka se umuringa boda stage abwa sawa chetigu tanyara goteba se pigipigi ere kiara nera twanyora tari ne kebungo gie pigipigi kurenda gotebanga epigipigi ni ganyarete koba akouru gukwana na baraibe stage ya boda kuru ese stage yo muringa mwabate metoko muringa iri yo Vincent Megayero gotoka nigo batwereria ige kerabona abarundi echipigipigi banyarako bagusabanyarako bamaese chinga kiechiga osirete ntwamonyora ria itiborio ngiri nabo igo toko keretwa chikomochibuya tukanyora tari gokwana omene boronge nga yepigipigi eberete rakirende fact ata ngere pipiga ure tunaba ibita bamaiti aba bamurete rakirende bona asengenchu yayo ntu abugata korengana neri chiko tutatagete kuimukiri chika samo kaito tukamuira police mate noare erinde bakwane nabanyine ba namba iwana ne pigipigi yeto kyosena kibagokora bono ngokurira abantu baminto ba boda ndonse simule litanga ntetorabe ku salama kuruga igasituko chakira nekero gokora biashara manyani ngoko bogori nande nsanga pyo gokora security tige chake nae ekeroro jingango chiore go siba gento kiago margoba paki pigipigi yago nyomba gende page karne starogoja na yora kobuli tukeri na yora akane transport mina na into to gwakanwa omusani gaikigwa se kigambere kyo gembe kerabona obwene bwachakire kurigigwa goseni gane tiepigipigi goseni ganya tukoba okourwa kiera asinye serikali ne rarore na kia okora elindo monye na nyore obwene bwaye iga ba minto mwesi ngo batene ntu abatokore biasara ebiasomo bwo wanja tigatokore asenjirere yo obwene no yo kuimuki manyango kuimuki no kimoko gamba no monto otamaeti beko yo mina ngake aiguna na asoreire gochia ekiokobora twa manyasto okorigochi
igo mbiamo nase eng'encho yayo abaminte Ensoko TV mbiamo nase emeremo emiya mogokora naende tiga mokorwa botambe Nyasaye chinguru ne chisemi chia igoro mono erinde mogenda gokora emeremo eya ase eng'encho ere engiya mbuya mono ekero bono obwene bwachakire kuri igoro komanya osomoro Vincent ngenya kobokoro epikipigo senya tukobokoni niga abantu bonsi banyakoba gosomanya kwa maiso na kore epikipigo igana andansi asanya kobokonyarra nyako kugwa koro bati asegetsen kerios kyabanyimbo kerange nae gosokwaka esimi ase nambe yiga kuripote serikali nambe mugiye Ensoko TV kwa sekauti yogembo gotoka ya sekauti ya Kisii Reterene Dominic Onderi Nyabuto Majito mulgiria tugutikana na roboti ururo musakito Dominic Onderi nigo toika gwikase county ya Turkana haso munyanyimbo yomo yore kurinda amatemu abetega kuraswa no mubigwo yomo na gusiribuguma bwaye asibone amati yasokire na gusaba bokonyi nabigo obwene bwo mwana obo yobetega kuraswa NKM kurwa sekenyo ya Kopio county ya Homa Bay nigo yasokirie eri gusaba bokonyo kurwa ya serikali ndo bwensi oyo bwato moyo bwwancha magayo yo mobo yoro munyanyimbo kuraso chimbunde ekeraringe kulenda matemwa asaboro ko bengo kara matemwa KCSE ase county ya Turkana kabisa. So mimi naomba tu serikali anisaidie juu wakati alikuja nyumbani alikuja August na tuliongelelea mambo mengi tukaongea mambo mengi kuhusu biashara like next year alikuwa anafaa nifungulie biashara lakini venye amekufa saa hii hiyo mambo ya biashara ni kama imeisha tu hivyo. Alikuwa hapa August ndio tulikuwa na yeye hapa. Tulikuwa tunaongea kuna kitu tulikuwa tunataka kufanya. Korengana na mukaye nigo aichanire asogwo ko musachoye uyo mutigire kale no mwana makategima. Huyu mwenye amekufa ni bwanangu na bwanangu ameniacha nikiwa mdogo sana nikiwa na mtoto mdogo kabisa. So mimi naomba tu serikali anisaidie. Nigo yatebekanete buna omonyanyimbo unigalenge kulenda amatemwa abo asamo begwo yomo achitena komurasa chimbunde na gwakambaro ne bunduki yaye. Enkeyo bono nigo yatebire buna omonyanyimbo yo nero ulenge kuyesira enkeyo na bana barenga skuru nego ogokokwaya ne gwatigireria nsali nene abo asabasabire obakonyi kurwase serikali. Na huyu simeji yangu ndio alikuwa ananifundishia mtoto, ameacha mtoto kwa form 2. Sijui vile nimesimama hapa nitaanza kwa wapi. So mimi naomba tu serikali anisaidie kama wanaweza nipatia kazi ama tu biashara yote tu yenye inaweza ni sustain. Juu sasa venye ameenda hivi yeye ndiye alikuwa breadwinner wa familia na ameniacha hapa na mamake pia amekuwa mkubwa. Kuna zingine tulikuwa tunataka kufanya na hii. But kwa sasa hii nimebaki tu peke yangu. Sasa sijui kama nitafanya hizo vitu zangu zote. Sasa naomba tu hata school fees alikuwa anafundisha hao watoto wa brother wake. Kwa sasa hii hao watoto wamebaki. Nonyana bo nigo bayesabira serikali ndo bwensi oyo bwato moyo bwwancha wesokia elinda yesire enkeyo nabwega kwa enkeyo bwena bwabo wetera asogwitwa koyo mobo. Sasa sijui nitaanza na wapi na nitamaliza na wapi. Sasa naomba tu serikali watusaidie mtoto wetu apate haki. Hapa nitaanza kwa wapi? Wa serikali munisaidie nipate vile nitafundisha hawa watoto na vile nitakula. Juu bwanangu alisakufa aliniacha na watoto wadogo kwa nyumbani. Mama naye amebaki hapa kama amekoma kabisa hata sijui tutamweka aje. Na vile nimesimama hata nimekosa mali hata sijui niongee Kijaluo, Kisungu au Kiswahili. Juu nimeshindwa mahali nitaenda, nimeshindwa mahali nitafanya, sijui nitafanya nini. Nabono nigo yatigera serikali ukorobo tukibwa bene elio komobeka byaro mobego yo linda iruge tamokero keli chiko ingoripoteria Ensoko TV kurwa ase kenyero ya Kopio county ya Homa Bay Reteriane Wycliffe Orenge ya kigemo musakito Wycliffe Orenga soroboti ururu ya na mono ase amateyu endete gusaba bokonyi na kilikiaro rekanire nga ulio karetiro mugati esenge yo
obolire omwancho murigire tokagenda busio maega ye amagazeti na nemono engwane kagire kurwa asomura iwe kiama gya DCP Rigathi Gachagua ya orokinga omwaka bwechiri 2022 nige obomo obuli bwa kwamiria serikali burachiko baboko mu musike Kalonzo Musyoka ebendera yokuliyo bura ibwense nabo igokobeka omusike natembea kobomo konyoye na kwa omusike Fred Matiang'i koba omwaziri omonene bwense ya Kenya nigobone ngani yuya nyale kobage gotorana na koleta chingwana chinyinge kurwa asaba menyi bumuchubo songa nemona asabanyale koba bakomochia ebirengerelie byo omusike Rigathi Gachagua na komerenelia mbuya mono omusike Uhuru Kenyatta ase ogotenda na Matiang'i tikatonyale koba tokonyorwa oroboti oruo ase nchira yobwikirano kubwatekana nengwana yayo muraibwe kiama kia DCP Rigathi Gachagua aburi chikurigoro asuyo gocha kuirukia bendera yobraibwense mwaka wa 2025 nebere yobo mubwo bwo kwamiria serikali. We want to inform the people of Kenya that the formula of getting a single presidential candidate to face William Ruto is on course. And for those who have been in doubt, what is happening in these by-elections is a dress rehearsal of the formula and the mechanism to get a single presidential candidate to face William Ruto. And we want to assure the people of Kenya, come rain or shine, we are determined, as we have been told by the people of Kenya, that they want one single presidential candidate to face William Ruto. Amenyi bo muchubo songo niko besokire na kuru birengere byabo ukwana na Nsoko TV igoro yoyo kabiro mwaziri boburendi boime Dr. Fred Matiang'i nere abakenya bonsi naboigo ikigerugia agency baganetie Matiang'i no murai abakenya barangireti mono exas cha sasa tumatinga agency kusaba Kenya bonsi ni general achago okonyense ya Kenya konyo ya tuoro bokongu obuturo chibaka bikira bona iga mwaka Gachagua tigamanyenga Kalonzo amonere abakenya bonsi igo baitabirenga Matiang'i na agency bakabagatu bawate banga Matiang'i nero kobe president ya Kenya asenga kirate onye chenisia nyene yatagite omugaka Matiang'i ninki gekogera na inde Gachagua bagoika banse gunchura na mangana nchego nari gotebanga chenisi buna yatagite Matiang'i tiga Matiang'i ateni no president elinda ewo mokonyi korwa asabanta abo bonsi bale timu yaye ekerego tebekana na Matiang'i ewekerwo kyobo waziri bonene nigo batabire kiroge kyo tikeyo ase katiba na igo nigo bakomangaina okorero waene bwa Nyasaye ase katiba yaito gentonkeyo no nyenegeke kego tabanga kirugyo prime minister nkro o prime minister mbuyo igento kero tumaete no deputy president na president wono egente kigachagwa batete korosi gaiga ene kiabo ba korosi na Gachagua tigamanya ngalitanga ni was impeached ere no monto otekurwanira keroke ni yons we see now ochigochora tigamatiang'i ominto agende motwe tobeke chitonya chigosira chisire amagana abo Kalonzo awaso mwaka Gachagua akongaina Matiang'i ito ngati kobe prime minister ntobwati keroke kyo ase katiba yaito ya Kenya bono ogunoko mongaina niko bamotogirio muraibwenso mokoro moske Uhuru Kenyatta asoko mwa Matiang'i okobegatia baraibe kiamekio ya Jubilee Uhuru Kenyatta onyote birenga Matiang'i amukie bendera ya Jubilee apeperusega no otore maega ya Matiang'i na Matiang'i no otore maega ya Matiang'i no otore maega ya Uhuru Kenyatta igaya anda batanga abe prime minister abeki aina mangana ababwata gaki omokoni Jubilee mbiamono sana njingu wakera Uhuru Kenyatta president yaito former president ngambiamono asoko chora Matiang'i babwatira namo basoe kiame gichupiri getu wale chinguru ikere Kenya ngima ekara Matiang'i yali wanse kiama kiaye kiare kobege ke jonkira maikana asubwa mobono niko balireira niko baracheko mwakira chikura subongo moske Dr. Fred Matiang'i elio aunchurire boge mobwo bwa kongire Tutagete rogio prime minister tutagete Matiang'i aende pakete basa presidential candidate abori chikura abakenya to amoitavire to sipito mwakere obogi mabwa bana bwa tobatire maisha ya Kenya kwanza yebare ototebia abeira ya Kenya kuisha bona bana inji twachandekire tutagete Matiang'i aso ali muna so education
akarainisha mang'ana nyorose Kenya ensebe ngia abantu tobekana aiga nabona ntu abagusi abo mubwitu bwo mugusi igo boganyirite chikura chike rinde bakero mwaka matiangi chikura chabo n'abakenya bonse. Kuripoteria Ensoko TV kuraigo mochobo songo nchini gongor kwa Pethuel Machin. Biyamono mulikito Pethuel Machin ya sorobotiru ugima bwabatira abantu. Ugima bwabatira abantu Diana paka bakumitinga nkikegendrete bande batebire nonye obomubwa okwamereria serikali bogoteba nga nyarebe na nyarebe mangana ya bago yakurere enkoli akiyayuruche enkoli bwa kanara liongokiri nje nkwana nkyangokiri akina nchire nzira beka manganaye andokora abantu baitu kororo gongoro gusira ndie bata itima cheso bawote banga babokire bana kogani gosolirinde musita na kogani gosolirinde nyange batitali kogania kwaneli Felistas Kabendi ndocho ikira sensemo ya kavere studio mwachumuligereri na namona tokogenda bosiona gosoase county ya Nyamira tubwaterete ngana yo Mosque Fred Matiang'i senchira ya bene nigondoche na ndaba menye benseme yibawumira ntase chinsemo jiricha Nyansiongo itangani banyartiko babago gotebyo mugusi yanyarko baga kweliki na gosoase obonge ase kiamagia Jubilee gekogera na kibatebire gokaru bwato buko nyarko babogosukia o Mosque Fred Matiang'i chibosio nabo igoni go banyarko babakuru birengereri byabo ase banyarko bagotebya basae banyarko babakubwata chikura sobonge ili banyarko babakonyoro bunyamasi bosio bwechikura cyomwaka bwechiri bubere 2022. Today we have gathered here as the members from Nyamira County at large, and we have come here specifically just to thank the former president, the former president Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, for appointing Dr. Fred Matiang'i, our son from the region, as the deputy party leader and as a presidential aspirant. Jubilee Party, we are very much happy because our son, Dr. Fred Okengo Matiang'i, is the best candidate. Jubilee Party is a party that has been tested. Jubilee Party is a party that has so many rooms to accommodate all people from the country. So he is the best candidate who is loved everywhere in this region. In fact, William Ruto, now it is not Kenyans versus you. It is Kenyans versus the statement that you made. Because when somebody has died, in fact, it is very bad just to say that I don't have a competitor. That one, we want to say we as the community of Omogusi, we don't support that one. We are here as Nyamira people na ndege ntokia Nyamira gige twateba iga twakere mbuya mono kiama gia Jubilee ekitore delegates koru Nyamira County ase ogochora omonto ito oyo korokunga Fred Okengo Matiang'i bune party leader yeito. Next, we Jubilee Party, we fight with wisdom, we don't fight with force. Onongo sababa saibons pi morocho bugambi butegete gwoncho leli tutegete gusira abana baito barabake aba saibons pi babwate bibande babwate chikura morocho bono Jubilee ya ngobori tore keroge kekenene koru Jubilee aseti notice nere yasogete nande togosaba abantu baito bose pi nomba libatugutete bibande bagende baegwe ebibande ase free of charge because egente kinkiabete gazetedi ase Kenya Gazette. Nyamira totangane sengencho omurai Matiang'i no akuruga. Aba Kenya baitabire korukere nsinyogo bagotebanga nabagusimura asarie na intu abagusi ntorigo saria abangi na bwata yuoro omwana noyo ito na ende gotogotebanga obwato mwabokoraki obwatu koboko chaka. Manjito echine chinkwana chia abagusi bametigante bena abagusi kiagara wono nigo byaliganite kwene kiabona nko mwabaro mukoboko Mosque Fred Matiang'i nabego twarore kurwase kiama gya Jubilee nabago asensemeria abatebrenga nigo bataita basai babwate kuratimetinga ayo musai kwa bwatire kura no sia sole ritkulia lero innocent ndaboli Barnabas koso bwatire kura
basa ni wete Freedom Naboli amini Diana Naboli mubwate kura Diana ebiye komanyana no bwate kura njaro najitenga bwate kura Innocent. Okay. Nande naburi ke mambiga eyonde Barnabas nate nanyoro ntanganire barbecue nero yo namate barbecue wabwatire kura ekiagara bonaro che abara yabange bakumitinga wa kurwagusi byanja kiro ngusi yaito ntubwata abara ibabiro chikuryo bura iwense bakurwaniriro kwa bwatire kura onde yena abwatire abasaye bande konyora ngambara bwata nande bana jensi asobongi na butwa kagetengo bwata bare kura tibara bwata lakini mwanjito muriyengo tenga bwate kura yage kiagera kirota itiko ramoncholiria moncholinga guchaka nayo monyene na incho monyene igonga tubwate kura sobonge tunyato kochora bara ibalia tutagitaso mwaka buchirbu 2025 nebere kore ntokosika mutwe ni amateyemo yabangina kurwa manga county ya Nyamira besokire nako kwanene guri yemero biro bagiteko nekyabuna abasubati ngosikabale na kwenekya mnano ina sinyumba cyabo ngo cyabari kumenya asamagimali batagite mwanjito murigiria tonyororo botyo kura studio kabere tunyara toko baywa abangi naba bari gwetania 50 nemo abo bachetamo gwetera mangana y'ikisegi cyegenka amono bolema ao nigo barinse yekombege kurwa manga hat ekiya chagetange myaka 20 yaitire ase kyombeke nigo babere bakonyoro bosemia obubora abasire kibagendete kuligireria buna barakeni kisegi cyegenka gose gender based violence komenta nayo nigo bakomorekera mangana aria yo gusara abana abanyaruka amona yanda mange ngwetera igabo bachire na kubwaterana bakagoika bakorosie ebintu ebinge kurwa semegomba ya matoke. Christine Mumanyi no muofisa seke ombeke. Banana Fiber Project is a livelihood project for Manghat and Sikom. The project is aimed at equipping women with skills in handcraft where they utilize the banana fiber and any other appropriate materials by converting them into products like baskets, mats, table mats and carrier bags. Niga koerera buneke ombeke gyachagete elioke basira bangina. Throughout our work on GBV, we realized that women are severely disadvantaged, whereby they are not able to get services or acquire services to caregiving institutions like hospitals due to various abuses that they are going through. So through our research, that is when we were able to see an economic venture that women can do. So that is when we started this Banana Fiber Project. Talimangana yebinto bakorose byoka nigo bako baegerie meroberie menge eyego konya chinka. Apart from banana fiber, we are also sensitizing on gender-based violence and also FGM. Linet kwambuka no yomo bw'abanyakyomba aba niga goteba aria maya banyorire kurwa seke ombeke. Yatokonyere sana anana mono bunantu abasubati ebo manyimbole tutabwate tumakanie tubwate chiskiria sama gokaito tutakora tiki tutamanyeti yagerire mbaka rero no mwana karago seli gwe karamu tari gochwa seli gwa sengenje nkonyorore nga kwao niriege kabu kyao faibeli yachire kwanyorire beseli kwa konyero mwana ore goseli gwe skuru rero tokonyara kwakana none ya matemo siboni gekera togendete na mwana ye training atatubwate time nande mugochikonya kwa sozana nyomba chinsoko enda nyomba ne chinge kwanyoro sirie sabuni alia sigwa extract kwanyora nga mwana alia manga keire alitoa gwata chinyuma. Lydia Kemunto obeira seke ombeka ng'emyaka 3 bono ere asokora kwaye niga goteba obogima mbocheko bobwororo gwetera aria bagokora seke ombeke. Nangagete gochi emyaka 5 gochimotuga iga nabo konyora nga matokeo nae no kuira nae na abana school lakini bona igando chinga nae school fees at least nkonyora tuli ko gotokonyere at least era no mwana nkonyora no ngikoro takubekekia onyora ne school fees ye kaombenga ro konyora tuacha kira kaombega unabona ngaro tubugate nabo tokunya kuru kabentu kakega kiro mondoliri gwachire kalika okwanyora senjo matengo ana nakabeza kalika nabo ko nanya na akorire shopping etankonya bono kuga program ringa egwikire kindororo tikandu no nyamia 5 yanega iga me dingo ebo na rule school fees bono ngende konya gwaka ne kiombe ko mwana era nakorete senjo squeeze bono ego matento totaite ko na bana wiko konyo mwana ende school anyora masomo mambinera ache gwekonya nainde niga irereri baga na gwakira buyabo bisababo asoko gendra ko basemia abangina konya twari meiru ibintu ibingi yasturusiria saga kongo asinginjo yatusukirie buna ntu abangina konya twanarire ngo gusabana gakinkonya no nyamfa ifu mugako kubuli bona aste yo gosoka guchenyore no nyamfa ifu
Nyane batali ntutweka naende nabeko endera koli naenda ande naende beke bangi nabanda ande nabaroba endera kokonyeka togotana mbiya mono tigaba endera koko gusira bangi na sebinyoro noko ba chinguru echi nabo chikwagacha chinka nabo igo chiakora amaya aliakera omonto aramerera amate. Vincent Monda, Ensoko TV. Manjito mulgeria keroli ritko lya WCW kwarira basubati una bagwe sokya manga hati kine kiumbe kya basubati bakwene buna nonyeti babwati emirimo ase society kwenyora bale mirimo yabo kwarore buna bagutumia amatoke kweroseria chingoli kweroseria ebikabu buna nchira ya mabego yo kwenyorera bitoki manjito mulgirego nga abasubati nabanta bangaini nabego chinga kibagwe sokya kweligeria nero chomto Innocent na nyateliso gali koli no manjito mulgiria ekero konyoranga bae sokirie kweligeria bare negento gekogokya sana na ndinka gitengani chenda leta oyo mobo gaiga naro lasinse mochi ya Nairobi naro mbabwate omurobiri bunoyu aseba kwenekia buna kweligeria bare bitoki byabo gokwara no manjito mulgiria kubwata matoka gukagagu laba kunyara kawo gokonya kwanyara kwa basoye bimbe binebi kwanyara kwa konyorera bitoki byabo namaene buna Diana tebiro mwanchu muligereri nabo kelikilio kora nabo yakoleta matunda amaine nabo kunyara kyo gokonya mono asaba subati gotasabe besenga yakeli tukaye okay mwanchu muligereri togenda busio nagosoa ase ebunge nene anene mono stokuligererio muwaziri w'echisemi Julius Ogambana boigo mwasiri otendete kegancha giense omoske John Mbadi banyaltaka bawo ikabusio bwe bunge na namono gigia korekana bachakiri chingwana na koranga mbachiko babako igwana ne kyombikelige tene taboro kyabechi university eligokora omugiroge ndrete oibono oikire metinye berego ikira lituko lya lero kubwatekana ne engwana yakorekanete asegi karogie bunge na namono ase omulikyo monene bwe ekyombekyo kya wasu banyaltaka bawo ikoro kurunga Constantine Wesonga na namono bakanyara kwa bakorekana ngango kwa na balenge na narucha boro kibagusaba bichi university bagateba ng'egento batagete na masikani kurwa ase serikali na andi bagateba nigo ba propose kose batebire banyara kwa bakwa guchibes chiabo lakini bagateba chiena nu asinte kurunga 80% go baigwe 53 asemia litangani 20 chigokoli maiga mwancho muligeli tikatanyora roboti urwa senchira yobikirana Let me just first say that this has been a very good meeting, and the facts have come out the way it is. And we've come up here with the team from Treasury, and we've put all our facts on the table, where the delays came from. We have stipulated and we've indicated. And let me just say that as a ministry, we are actually going to undertake a review of how this 2017-2021 CBA process has been conducted, but after we finish, so that we learn from it, so that we do not repeat the same mistakes that perhaps has been made, and we get to understand, interrogate the whole system the way it has been done. On the issue of the amount that is on the table and which has been confirmed by all the parties that they can be able to meet without defaulting is on the 50-50. That's what I would urge the unions, even as they meet their members, to discuss, to see that this is accepted, and then we can go back to work as we continue working on the CBA of 2025-2029. On the CBA of 2025-2029, there is already a process of applying for a review of what the SRC indicated, and I think there is a letter that has already been done, and it will be shared with the unions. It has not been shared with them. We just had a meeting this morning, and the letter has been done. We've given direction as a ministry to IPU CCF on what needs to be done in that space so that the CPA makes sense. It was out of last year's negotiations that we made a decision that we need to be negotiating our CPAs at the beginning of their cycle so that it is easier to factor them into the budgets going forward. Then it becomes easier to deal with. We're in this quagmire because we are dealing with the CPA in arrears, which then becomes very complicated, loads our CPA, and you know the sector is already getting the largest amount of money, the numbers are increasing, the pressure is on across the board. So we're just trying to see
what is the best way we need to do these things to avoid a situation where our students, our teachers, our lecturers keep going out of the class or going to the streets. So we need your help in looking at the global position, not just one side, not just Mwanjito Morigeria tutigarete asensemo yekiseme nigaba bwatane bekiskuru kyaroyo besokiri na kuboria serikali kwenekia bunango kolero mu cyandora somoro biro CBE asabarokiwa ba PP2 bari kubekerwa kigutwa boyigoni go basabire serikali kwenekia bunango kiri kuligereria muro biro CBE ri gukoro mu cyandora se ensemeyo asibatebire buna amatemu yo mwakoyo akegise na kipsea nigarenge ayebirengo bigoro mwanjito Morigeria tikaturatigera chinkwana chiabo bwatani abo nasomo yagabo kubekerwe gutwa kwa borokiwa ba PP2 ekiskoro cyabanyene cyaroyo uyo korekana hasegeti ya Sironga sebunge ya West Mugrango imeyanyamira murengere yemo yo korokia okwamboka kuboraro inse yo muroberio moya ho CBE. Caroline Nekesa, Director Royal Group of Schools. Siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 11 tumekutanika hapa Sironga, uwanja ambao tuko tayari kwa sababu ya sherehe za graduation mahafali wetu wa PP2 mwaka huu 2025. Ningependa kusema ya kwamba kama shule tuweza kupanga tarehe hii kwa sababu tulijua mtihani ama assessment ya kijisea na kipsea zingetamatika hapo jana tarehe 3. Ndiposa tukaona siku ya leo tuweza kutanika hapa tuweza kumaliza shughuli hii ya wanafunzi wetu. Asomo yego ikiranwa na bwatani ao bakorawa no director bwe skuru echo Caroline Nekesa nigo bagenderire gosabe serikali kwenekinga nkoligereriere gati yemechando yesokiri asomo roberio CBE anamano mega yaborokiwa abakora gotemo wa kipse na kichesea kweranga nigo bakora matemo hari igoro yokorengwa kwabo. Jambo ambalo ningeweza kuongea juu ya mtihani huu ambao uliweza kumalizika hapo jana ni kwamba wanafunzi wetu walijikakamua zaidi kuweza kufanya mtihani huu kwa njia ambayo ni nzuri. Hatukuweza kupata changamoto yoyote wakati huu wa mtihani. Kwa hivyo tunashukuru sana walimu wetu kwa sababu ya kuandaa wanafunzi kwa njia ambayo ni nzuri. Na wanafunzi hao wote kwa ujumla jinsi vile tumeweza kuongea na wao walisema ya kwamba waliweza kufanya mitihani yao vizuri na wakamaliza kwa wakati. Jambo ambalo ningependa kusema kwa serikali yetu ni kwamba wanafunzi hawa mtaala huu ni mpya wa kijisea na CBE kwa ujumla. Wanafunzi wa grade 9 kwa kiwango fulani niliona ya kwamba mtihani wao kulikuwa na 1-2 kunungunika haswa katika magazeti yetu na hata mitandao ya jamii ambapo watu wengi waliongea juu ya mtihani ambao ulikuwa zaidi ama juu ya uwezo wa wanafunzi hawa. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba katika mtaala wote ambao ni mpya kunakuwa na changamoto zake, lakini serikali wakikaa chini inaweza pia kurekebishwa sehemu ambayo wanajua vizuri hali yake si nzuri kwa ajili ya wanafunzi. Na jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba hata wakati 844 ilipoweza kuanza mwaka 1984 kulikuwa na changamoto zake. Lakini serikali ilichukua muda kuweza kuangalia areas wakafanya what we call review. Review ilipofanywa kuna sehemu ambazo zilitolewa, zingine zikaendelezwa. Kwa hivyo tunajua hata katika mtaala huu kuna sehemu ambazo zitaondolewa na kuna zile ambazo zitaendelezwa kwa sababu zina umahiri na pia umuhimu katika maisha ya wanafunzi wetu. Tuto wa prepare bia bakora matemo abarenda matemo esemiremende yarenge emekongo yanga babu standard wanaga wako na grade 10 serikali ile kirikira harusi kirikira almente ase amasomo hapo wale wale wako bia. For me, I'm very confident that our learners are going to pass and they are going to join grade 10. Pago kwana kerekyo ni gobo babekire segetonga ekero heruse yega hirentambe nerebuya aborokiwa aba bakorete grade 9 bagendere wetera amasomo basomera grade 9 gokoba nigo grade 10 ere ekiendererio keria bagendere gosoma korwa grade 9. Ningependa kuelezea wazazi kama wanafunzi katika shule zetu hizi jinsi vile tumewaona wanapofika grade ya 9 ni wanafunzi ambao wamekomaa, ni wanafunzi ambao wanajua kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo unapokuja nyumbani, ningesi wazazi ya kwamba watoto hawa waweze kulindwa kwa njia iliyo nzuri na wasisahau vitabu kwa sababu jinsi vile nimeangalia mtaala huu wa CBE katika grade ya 9 inaendelea hivyo ikiingia katika grade ya 10.
Na kwa hivyo mwanafunzi akifika nyumbani akaweza kuacha kusoma, hivyo inamaanisha kwamba katika grade ya 10 atapata shida mingi sana kuweza kuanza pia upya. Asensemo y'abayibori nigo basegetirunga nere yakorenda abana babo eriomba cheweso yase chimbwa chimbe yaera keturago sawa bayibori bayitubulenda abana bakiagera n'abagira isnani n'abakoreka n'ababera abana banene abari ndegere bachibaende grade gekubwati grade 10. Steven Nyarikembude Ensoko TV Sironka county ya Nyamira. Noroboti rukuruase county ya Nyamira nigo morugibo murabense ya Kenya omusubati Rechoruto amwariganetie omo prince omurabense ya Morocco Lala Asma yubere bense ya Morocco imea ense ya Kenya asetaro ya matukata to asaganirwe kirana senyagitari ya Kenyatta na kobekese yoko waterana egatiense ya Kenya nense ya Morocco erikwene kyabuna ense media ye wizara yobocheno gochere goska mutuma jito murigeria neye maga ya serikali kubekemero biriyo kwene kyabuna ense media ngochere gotinyiwa tataratiga chinkwana chiabo nabikoralia gendete kwene kiwa. Manjito moligeria nere yo Princess Lala Asima kurenseli ya Morocco beteka wikirane mensi ya Kenya kasaba gucyoko bikeseri tsukuria rero gatiensi ya Kenya nenseria ya Morocco njiko bwaterana kwene kyabunense moyobo cheno ngochere gosuka mutwe chinga kiboga taro chensi ya Kenya wetera omwazire bo cheno Adendware chimashini nchire cyabete chiko ikirane mensi ya Kenya chira chiko konya abaruri kuro chinyagitari aho buna chiribate cyo kwena nembeo mwanchu muligeri chenyal takabachiwika sense ya Kenya nemono twakumanyiri aliagende korekana asibinyoro bitu kurwa rogongo rwitu rwa gusi buna bariki baitu bagendete kuminyoka na korakelie kunyara kubaga korekana nae nabo kunyara kubaga totebikilikere sense melio menyete na ndekera gwa tutumira ujumbe na indura botu kunyara kubatu kuyandera na guika sense meyu na koleta robot yuru ma ase ya maigane Soko TV murubene Soko bwa kirembu ya mono asmogendete gutubwatia semambia bono hashtag Soko bwa kire na bokwenda gutubwatia so mtandao Facebook na boigo YouTube ili tunyara kubatogo semania asenchira bikira ne namba ito studio no irabwa ase screen yawo Diana kwarigereirie kwarorire buna muswati akirale ara mwatabirire no ngakimwaliroka WCW okay taite bono rieterio gose chinu gutecho uchibwatere next time nayo konginyuri kihara mujito murigiri na motebirikera sauri yo meta tatagiti kuigwanga abasubati ngo chengeru bari rero taite kuritalera naroriro mo rugibo mo raibyense ukiri mo rugiga igalende nero kurukwali sama kwamuruga Asima okay Lala Asima Lala Asima rero ni nyagitari ya Kenyatta bari barorenga ki obokoreri bagendrete na mono ni maete chigodi baratari ni chi abana na chiri chi ko ligereria baswati no nabebu atreneti senjire kabine yo mwanchu muligeri twanyara kwa batui kwa mweli wa maya tata kwa ndomuti mukomo sini tokwira na toso ase chigazeti ya ligane Soko TV murubili ne Soko bwakire Eye Soko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu Soko TV twakere simi ase namba 0788
666663 gose tulikiririe kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamariye tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge ko ende kanisa utigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obulima bwabo bwirane gochaso obulimo bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buryo gukora kingatale icyobutindo. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyoma bikomenya asege kegetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kyanda asobonia bwebyoma ao byobyo bwekerengo kyayuro aseriguliriya nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyo gusyalira ebimerya mache kigenerator kisola panel amone ki machine kyo gukenura mache nkwaga cyabari giswimming pool na kugisibya nkoni baramalyogo yo gukenura mache asumu cyo busongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negedesenya kenege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324. Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobo koleri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwega chinsemo chobo inchorelia. Ligurito nelyokokera nigoto kobera ekero kuagulire. Nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakire simi ase namba 0700259909.
omwancho muri rebo Nsoko TV igetase ni Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi onye kuboteri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uburuso w'umugusi. Ege Nsoko TV uburuso w'umugusi. Wia kigimo mwanchu muligereli aigane Nsoko TV umurubeli Nsoko bwakire twasoire ntunde ya kabere Diana astoko so sense mu gazeti ana mono tukuligerelia gazeti cheri tubwate chinene chinse ya Kenya to chakira ni gazeti ya The Standard na boigo twaligerelia gazeti ya The Daily Nation na ndo mwanchu muligereli onye konye turavuka Diana na bwate ngana limwamuli litukulia lero asale gotebanga teko bugukumia okonyoru likwa bweniri okugorora ndiga gutumika kuya gutiga abunsa bwese kwalingi mwanchu muligereli na bogo tebinkia ayoroche murabaro igosiringani limwamuli ya Diana kale gotebanga teko ba makumia ulikonye kwa bweniri okugoro okomorora nando okugoro gukwa muweneria na kwa kunyara kabaga kuya gutiga abwo isa chindonye konye muigwana nire nonye nebesa koe akoiraniri ta akoiraniri yaronyoriro okugoro agutamira kugoro kwa gukwa bwenire nginanda gakora sawa Watebinga nali kugwena okuguru kunali chukuligiria besa okuguru kuna tachi kutamira tanyara kabaga okwereria besa ntugote tuchaka ni gazeti tuchaka ni gazeti ya The Standard asbakale gotebanga liomana lia suluhu bakale gotebanga ense ya Tanzania nigo yanyare kabage kwire ni gesiumba gochia ase bali barabamenyi bamenyete enseyo batali bense ya Tanzania asana mono bakale goteba na ubairete chiburaburu bakorekana senseyo ana mono bakale abanyanyimbo bakale kogenda ase chinsemo chinyumba cyuburaro bakale kogenda gotinyia chinsemo chirichia emebaga gose chimbebe na boigo konyara kababa gosiekera abaiburu abe chinse chirichire asa Afrika ya mochana mono kurwa sense ya Kenya ni gobono iga ugochiko kukwaru etu gochia asa abanyanyimbo litukolia Jumatatu magoroba iga mwancho muligereri na asikiliyo teba ni gobono igo muichanororo nonye ni chinyagitari chinyinge nigo chigendete gutwara umuchando na namono abakenya bamenyeta sense yu nigo bwato umuchando ngo tumeka amangana yumongi na Samia Suluhu niga teba sikushtuka kuona kuna watu waliotoka nchi jirani na kwanza vita humu nchini mwetu. Nitawatafuta kila mmoja wenu na mtajua mimi ndiye amri jeshi kuu na simba jike. Mangana yomosike Samia Suluhu simba jike. Ataba sikushtuka kuona kuna watu waliotoka nchi jirani na kuanza vita humu nchini mwetu. Nitawatafuta kila mmoja wenu na mtajua mimi ndiye amri jeshi na simba jike. Ase abwakale bateba soldiers gusaba nyanyimbo nigo bachakire bono gokora igintu iguru kubunyabi asbakale konyara ko babagote ni Kigali na nomono bakale kogenda ase ense chinsemo na kuligereria abantu buna bamenyeta sense ibali bwate gosimba bwate permit na nomono nigo bono erumo chando gochia asa bange aigana bokora buna abanyanyimbo babwate tabantu gaiga na nomono bakale batebanga mochando nigo chakiro nabama tumugano yinigo lese page ya gatano nalimo ne page ya gatano kabere anamona asbakale goteba maega ya manyinga goiteka asense ya Tanzania
kelikegendere toro mwanchumuli na bwe somera na namono nyare ko bago kwimanyira kintate Diana aragotebia yale se gazeti ya The Daily Nation manya kwira na somugano yo obwense ya Tanzania sobwa kale nyare ko bago komanya Mwanjito murigeria ase gazeti ya The Daily Nation rero ringari mwa muligo kwanire gore ya cartels abo bakonyora imirimo nabo gwa kanone serikali gwetera amasakara yobokora gusefeke academic papers nabo bali abakori imirimo bali batamanyekanye ase serikali lakini konyora bali bagwa kano nabo kwanire rigoro ya okwanyoka kwiriro bakwabetwa kwekana sinsemo cha West Pokot nabo erigayo mara kwete sabanta bangi babete bagusiria magimabo nabo ninge serikali ebegetemero biriyo kwene kebona kubaligiere bali banyante bagusiria amagimabo nabo ikaboniga mwanjito murigeria bali bataranyara bagotoka bagasaine koligirwa nabo kwanirere igoro ye omogiro wabo kyao lecturers aserit kuligoro toroche omoskejuri asogamba uyuro mwaziri w'ekisemi abetera kulingolirwa ase committee nabo bagukwanira igoro yoko bwato kwa gwekibeso kya saborokia asibatebire ngwani ngo batagete 80% 20 banyare bakwirana emirimo kurendo mwanjito murgeri abatebete nga gukwana bali baikaranse bamane gwanchira na usingonyara bali bakwirana aschi skuru nabo mwanjito murgeri yagati yabakuri emirimo be serikali ngo cyaba bagosereri umugiro nasibatagite kogoma inegati yali aschi semo chigazeti ya The Daily Nation tukochera tugusanga kurene na mangale turairana noyo minto Innocent twemanyobogano yo Tanzania tomaye kusuka mutwe Wancho muligereri ase gazeti ya The Standard buna nagate ya sepeche gatana limone peche gatana kabere nigo igaiga bakale kwa resera ngaki egekosi ky'abanyanyimba sense yekurunga jeshi la polisi yubono okunyara ko bagukobeka so umuntu wose itogaiga batabanga military police bakale ko bakokora ebikorwa byo kunyara ko bagwitana no mona bakenya nigo bakale kurwa emigano yabo na asekeli bakale goteba sechinga gicyabonega mo ari moyo mo gosomo orokyo mo ogosomya sense ya Tanzania igasireti ubugima bwaya na namono nigo ndochega iga bagoteba nigo ense ya Kenya yanyara ko bagakonyora umuchando na korokinga obwamate nigo borubube aigati ense ya Kenya nense ya Tanzania nabono iga nigo bagoteba nigo umuske Samia Suluhu anyara ko bagakogendera koleta egintu kiligenda koleta umuchando ase oru obwamate bulega iga nindo chega igoyo magale goteba nga niga agenda bagenda sense ya Tanzania ko iri umubere bw'umuswati yo morro uyurenge umusani obo bare okoremere munere sense ya Kenya na namonekera banyara ko bagwika asumo bagabwense yubakanyara ko bakonyora umuchando na chinga kichinyinge bakanyara ko bakubikira ukibunduki asemetu yabo n'abanyanyimbo bense yu asikeli bagatebekana ogosowa kwa ba sense meyu nigo kwirete koleta umuchando nigo bono igo mwancho muligeri ngo ngendete gotebinga enseyu abakenya baroro nigo bagendete konyora umuchando ngengenete ngonde bwensi ole sense ya Tanzania bagusiri bagateba ngense abandi ngena magesabire ninga kibwente kuruwororo nakoraira nanga gakogera kerugwete umusubati muraibwense ya Tanzania goteba watajua yeye ni simba jike bono igekabo muchando monene uchiya anana monase abantu bali asenseyu na hande batali abayiboru bense ya Tanzania mwancho muligeli somo mugano yuasenchira yobukeranu asebeji ya gatano limone peji ya gatano kabere aswa tabanga ubwati ororenga ki amanyinga aitekire asenseyu Mwanjito muligeli abogekera tugotebanga ensi abande nkena magesabire omumuro yomo uyore myaka 33 nigo asiriti bugima bwa ya sense moshi ya Tanzania stokumanyibwanga nigo acheta sense meyo kweligeria asabe gosomye skuru ya Sky Schools assistance mochi ya Dar es Salaam kolinde gateba kananga ekerali kurwase skuru kolinde gosomi nigale kogenda asenyomba yaye agaitira seduka kulende akanyaraga kuraswa kurumagega na gusiria obugima bwaye asiyamate yaye gotebanga nigo konye ba kiresimi bagakwana nere kolende kero obocholi bolyabo gokibwaganiri gochiko chaka chitarike 30 bakababa kumwakire siminande kolende tanyaraga kubate simi mwana mwabo mukenale bamenyetenere nabige kazi niyaye bakababa kubakire simi baende bamorora sali kolende bakanyole simi embenga nigo asireti bugima bwaye mwanjito mulgeria nigo bone serikali yani amate ya Nyagusira egosaba serikali nyarige kubakonya banyala bakwera no mubiri bo mwana wa sense ya Kenya
iria nyarega kwegwa esko yaye yomoerio ganga abantu bali bali asensemo ya Tanzania wikira bani ngomanjito mulgeria tuturamanyanga abakenya mbarenga babete bagusiria magimabo kulende tugotegwa tole nabo igo gwetera chinkomanga abantu abange basiretia magimabo nabo ranyora abakenya balinge gati abali basiretia magimabo nabo igo bali mumyeto wikira bani gasinsemecho nigo bagoteba ngani go babwato bwoba ronye internet yabetege kwirana nestima ekiagera wikira bani ngomanjito mulgeria tibamanyetinga nabo bagochigocherwa banyare bagoitwa kusegoserwa kurashinsemecho Oncho muligarali pechi ya gatatu ase gazeti ya The Standard mugano n'urega iga mayega y'umugwakili okurunga kyalo mbubu goitwa ase SME yamo yebara ya Langata iyukubwatana yagenda ase bara ya Magadi kuika ase matabekani ya ensemo ya Karen wono iga ekigambero iga somochi Nairobi nigo Kenya reko bagikurwa moyo sogochia ase amateyaye na nene mono ase company ya yeli y'ubugwakili ase ekigambero giatebire bono company ya moniga ya nyarteko bagekogenda busio na konyara kogania koira uwe endemero yaye na nene mono ne chinyumba chiaye echibagateba nigo chiatakeire koirwa elchinyara ko bachigo chigwakana amakabesa abwate gochia ase abanyanawe company eyo na goikira boni gomonchi muri bo na batebire ekera ekigambero wikaranstance na kuligiringe company ya Hyperk Investment ya nyarteko bagekogendoro na kugania koira nibe yugose ubuli mubwaye ne ebintu no magachaye nigo bona bateba chibese chiri bakonyara ko bakumusaba umuwakili uyu rebono nyagusira nigo chikorekana koba egesusure kenene na asabanyare ko bagateba goitira ase na chiyumo na chibina uyu nyarteko bategere kinekyo na goteba nga bono iga nigere gesusure kenene ekero konyora ulio ko atali kabeso atete umwakane gwetani marakabere yechibestiria nyarteko bagakwa aya niga kwane tunumu gamna chibina aselieta ado uyu nyarteko bagateba asense ya Kenya teko babuya ekera umuntu nonye naboigo anyare ko bagakoirebese gusiri chisiringi komitiga ndatumeka boigo chisiringi komikuru asore ogendera kwenda kumusaba chisiringi 30 chibese chibakumusaba bagateba niki nyingi sana asumuna chibina achigete etaito didi ikonya yabekirubu nantenenera nyare ko bagokoira ni gugochia ase amateyaye na nemono goikere goichia se company yaye kurunga mbobu company eyere chinsemo chera viera aiga asumochi Nairobi ose estate ya Nairobi monchibuli nabo gwesomera gabu oligereri buna ama kabeso yumu wakiri yoro bano nyagosira anyartoka bagago ikigwa bosiwe ikigambero na kelikia nyartoka bagekwanwa ase ikigambero ikyo na buna amateya ya nyartoka bagekonyora omoeso Nabego mwanchito mulgelia mugano lina chikago tebigoro yomo murojo sireti buguma buaye aschense mochiria chense ya Tanzania nigakoro kwa John Okoti kurwa sense media ye county ya Siaya nabego kuleta se page akabere ye gazeti ya The Nation niga gukwanira igoro yaba abamenyi bechinsemo cha West Pokot kwenyoria igoro ye okwanyoka kweriro bakwabete gokorekana ascensemi chuma njito muriye asibatebire buna gwikira boninga nigo batayitibanganye nabo igo bachakire kumwanya kurwa ascensemi cyo ekiagara che omwako 2019-2020 okwanyoko kukwabete gokorekana ascensemi cha West Pokot niga bantabangi bagusiritia magimabo asoko manyigwanga ascensemi cha Muino Nyakuliani Tepak Chisegoni asuma ko yo 2020 na 2019 gabantabangi basiritia magimabo bintebinge bikaba bigosarirwa baga etuge kabake gosombwa na mache wetera okwanyuko kukweriro basabantabangi basiritia magimabo abande bakaba wekira boninga bataratu ko manjito mulgeria sibono obutwamanyiwenga egati chinsemecho abantu babete bagusiria magimabo wekira boninga nigo banganyire na kwerigeria obomenya asiensemo chia apa patei Tapaki apa Waiwe apa Lomuti Cheptireri Relani apa Cheparedia Kogisiri Mtelo Hills Hioi nabaiko chinsemo chia Nyakuliani Parua Muino Sakata Chester Solioni Kokotondo Nechigati chinsemo chia mwanjito mulgiria sabaranyare bakomenya chinsemo chingia nabego toko banyugwanga abantu bali bakoligerire nigo babolirie abamenyi bechinsemo echo banyale bagosimeke meto mwanjito mulgeria embure nyinge kegendete gotwa banyale basimeke mete minge nabo gekerera atye gosimeke gotwa abesokia sobonge basimeke mete binenchire yamwe kunyara golinda amagimabo abana babenyi bechinsemo cha West Pokot bakoinyoria keromo basukano yo betiko korekana
kurwa chinsemo au chinsemi cha West Pokot. Mancho muligeli ACPG akabire gazeti ya The Standard ni kubale bateba koirana magaga mwaka bwiriwe mu chimikia ndemerongo kiandane 1998 ekera ebo munyanya tukabage gwatika asumu chiyo Nairobi na kuyelia magacho ye embassy gaiga Nairobi Mancho muligeli ni kubale bateba umukonyi bumurai bwense ya America umuske J Defense na chache asense ya Kenya mweli umutinyoyo anamono anyarikoba gagotebekana kilibatebire aicheko kole etaro yokorora ense ya Kenya na gukwana n'umurai bwense kurende bali banyarikoba bakubwatanigwa no omu basokano yobwo gwa kunyora ebomu yanyarikoba gwateka aseseme ya ambassador ananamona embassy ya lenkoro ya America alise butukuruka bomb blast niko bagara taba niko banyarikoba bagwikibusyo bumurai bwense Dr. William Ruto okogani kwabo banyarikoba bakoegwa ogwakano kurwa asense ya America asekiliba taba niko ense America bwategende kurugunga Compensation Act kurwa sebi korwa biribya obusalia goso bago bwanyarikoba bakorekana na saba Kenya bagoteba gwikira boni gatibana konyora ogokonya kwabo ni myaka 25 ebere yale kurwa engaki kurwige korekana na engaki yuniga ba Kenya chimibere na 13 banyarikoba bagusiri ubugima bwabo na abande kiribusana bagatigara no muchando abande babwate chingoma abande basirire na asekiliboni gabateba nga umurai bwense enchirili yakorete na goteba nga ngucheleko kagwakana abasayi bali banyarikoba bagusiri ubugima bwabo karabaro bikanete ba Genzi na bebwenete nense ya America nyarikoba goteba igube kubwatira ne serikali ya Kenya yali banyarikoba bakonyora ogwakanu na gokonyo kurwa banyora umuchando yu asekiliboniga bali banyora umuchando yu banyarikoba bakwiranilie kegambero asekili bagoteba kiaberge ko bakonya asane mono banyarikoba bakonyora china chichinde chikoro kyanga na baranyore obokonyi go umu konyi bumurai bwense ya America umuske JD Vance na chiko cha imense ya Kenya ekera umutinyo yo ochikoba gokwera mwancho muligirani nabigo omanjito muliya tugo cha gazeti ya The Daily Nation tokoira na actually page ya 5 na 2 ni ukwanera iguro ya obutwaro gosemeria bagoteba oyo mintu Innocent nga bwikira boniga nigo aborokia be university o lecturers borokiryo kuira na school gosoko igwana na serikali kuira na school mega ya serikali ko kwana na barabo mbanyateba wikaransa se committee kababa kori ngori muske omuske ogamba mu wasiri b'ekisemi nabigo omutiribi kiganja asebatebetebe ne serikali tebwasibe sekira nyarige kuba ase buna batagete bagateba bataite 80-20 asiba kwegwa ase entunde ntangani 80% entunde ya kabere eyuro mwako go cha mwanjito muri nyone ngaba nigo bali kwegwa ase chintunde ibere omutinyo November no mwako go cha omutinyo July kulinda sibono nigo bateringa bataite 8% na 20% gonga omutinyo bayo 8% nabego mwako lyonde omutinyo ibanyara bakwego 20% ikibasi kiraba kigotigara asi tumaitinga 7.9 billion edeni lyabo batagete serikali nyarege kubaikirania asibono toko manyigwanga about 5 billion chitigare chiko chigotigara se 20% nacho bara chikwegwa so mwaka wa 2026-2027 korendo manjito muligiria no semeria gochia saboro kiwabe university chinga kiabande banyare bakogenda kachiabo abande batigarete skuru koreke torochinga okosemberia nkoronga aborokia bechi university bachikwira na elibanyale bagokonya aborokiwa ase chiskuru page ya kabere ya gazeti ya The Standard ne bwato mugano oyo kubwati abuna Diana gatebire akini wano kuligerelia igoro ya omuwaziri bwekeganchagie ense omuskembadi asanya tukabaga tebago kira bono iga ense ya Kenya ni gwatkana emeshahara ere kirengo geji bilioni 53 akira omutinyige ntatabirige chikobage kogoserelia obwo endelea we economy go uchumi ense ya Kenya kale bosio bweke komiti ya bunge nigo omuske badi anyal tukabaga tebanga ni ense ya Kenya era asa kongu ase ensemeli ya makabeso na namona gateba nebe ragoserelia ekere meshari yo yendete koba ase kerengo kigoro nonyenense ya Kenya esinyugwakana amakabeso likunyara kobage kubuguli nabo igo ni gatebete nigo bono etakeire chibes cia magendero chinyara koba chigotoka lakini asikilia tebirense ya Kenya nigebwa to muchando monene wetera ogwakana kwengelia kira umutinyi
8 billion 8 billion kogenda ase emeshara na noroche wasu nebyombe binde byiroro bibwateranirite kurigerelinga aboroki beji university banyole chibes cyabo igo negatiye bintu biri banyara ko bagoteba nga bibwate umuchando na economy ya Kenya tali okoribia lakini oroche batebire bataite 8%. Rero nena barabumba batingirie. Bataite 8% yo motinyo November. Ebune serikali konye yabe kirogo chikanga November no mwaka ogocha baru. Abantu bagurupa ba secretary general bebyombe byo kwegerera abakori emirimo. Baroro bakogenda batari konyara gukora imirimo lakini Constantine Wasonga agotuinyoria uyo kabiri ukurukunga odongo ugatenenire kiombe ky'abarimu ogomerete umuske kamutho kera kabiri mu waziri w'Echisemi akamogomera sana nonyezo sio mtu approach kakogomera umuske Fred Matiang'i igo abaliki ababadebe byombe byokoligia igetegeri gurukunga gutenna abakorire imirimo bamini okogomera nabo bakogomera sana mbone njira baseka abogoseka kuri kwari gokorokia nga ehengoira naturika murato ikeli igo ngogosemeria nkoro ngo igumbaseka akero bachaka igo kero Wesonga teba ngatika turari lakini Wesonga kera na muligereti nandega irete nge clip ekintu akibwate tebija asinale twatigaretie nsema yaye igatebete nturi bana ntutagete serikali tusaba mabira sugo tusalili yeta dada kabasha gateba intwe twasikire ebunge yezenje mwaturangiri lakini iyo tutagete ko bahoroki nande ngatari gecheje tule bakane 30 asemye litangani bamaje gwakane 20 asemi badaye libono litukulia rero ntugende nga nobara hase gukwana badete deal tuganyete taro se liokirira bundi soke kurwa se deal yeyo kera rende urocho mu waziri Mbadi neragoteba nga emeshara niye kali kuri chibest nyinge imense ya Kenya lakini ni serikali irengereti gwakana chironi naro mugano gete noronda bwatane nganeyo ole se gazeti ya The Daily Nation igoro yo mu waziri bwa bakoreri bwa serikali public service umuske Geoffrey Ruku kagoteba nga payroll yense ya Kenya ge kale koro kingantu bwata abantu bali baguru konkona ghost workers batabwati mirimo batali mirimo lakini bagwaka n'umushara abandi batali kurusi gwebango bona bateba nga abachakiri kurigereria abandi batabwati amakaratasi yo kare mirimo ya serikali bonekera umuske Mbadi agateba nigo tugutumika chibesti nyingi wakane meshara igatie bintebyo tigaya ndabuguri notes ndabuguri chia Ruku baligereri barurenga kibako nyara kwa bati ba compare notes bajurenga kibako nyara kwa bako bikasubwamo elirende nga ensi ya Kenya nyara kwa bageko gendera busi no liyo gusabige ndukiaye ayewe ikintu cyo bori innocent bono ya borokia ngo kibari kwirana cy'isukuru gusingo cyo bari gutwara kuigwana aboroki wambale bachieteka bachikwirana esukuru ndere bone umu ibuli ndarigiye gende guru kwefea mwana oyo monare tigabono bibangi ekero kwana boigo kirege ntubuna ge korekana ngibwate effect ya gose umuchandoe usobuja bwaye kero kurigereria aborokia babagendete kogoma mwana narure gosomera amangana y'uburwari enga yabere chinse mu chilge yo Marakwet igasombe tuna machi wikira bono igataratuka naruche ngino kolera uruchonya ndi babe skuru so ugotaba kwa be skuru kwirere bugima bondi bwakaliki wasirire aya mwanchu murigererie ase gazeti ya The Standard page ya kabere nandu mwana nororo bateba ngomuske Dr. William Ruto yor murayibense ya Kenya nikobona mochorire umusubati Claire umusubati Clarice Awori Oganga koba omokonyi we committee iliko nyara kabage koligeri akiaba Kenya barachi kwa bagwakanwa engeli mayaga yuko nyoro muchando gwitira okurubekana nabande gosiria ubugima bwabo nigo akuchikobaga kwiralibaga iliri atigwa no murai bw'ikyama kya Law Society of Kenya muske Faith Odhiambo nabo igo mwanchu muligeri nabo kona gonyara kabaga okora umugano yu orole muno murai bw'ensanya kabaga choro musubati yu nigale bw'ikyombe kyo kwegerera oboyane bwo mwanya bantu iga assess ya Kenya a commission nero otebekani achikwiralibagelyo Innocent ndakwirane mega keigo ase mugano twakwanero ruko asagotebanga abantu bali babete bakolitaya twatebire serikali nigitaite akane chironi chibese twatebire tukali gutumia abo bebune serikali
Abonondo chiru kwa gotebanga asensemo chia Kisumu, Mombasa, Nakuru. Asa gotebanga 406 individuals wikiraboni ge bakanu nonye bachite retirement. Mondali retirement lakini ngwakanu ro mushara buna kawaida. Asa tebire bune county ya Mombasa tobata abantu 96 bagwakanu. Kisumu 79 nawe igo Nairobi and Nakuru igo bale 77. Okay. Tomna otebwanga abantu abange 5 retired civil servants na baromwa kanu bare 25.7 kero mwaka. Manjito muliheno nyari gazeti mangana ikura se page ya kane gazeti ya The Daily Nation ase bago kwanere igoro ya watebanga kibakorukwa ghost workers ase ke kusibo abana bakoli yemerimo nkona batayo nche kubaruko nkona asenye ncho bono batayo igolende obuno boli burabo nombategera batengo kono kweolia igo bono innocent muntu nari nanyora se serikali obwateri etaliane olikire ikiara batebire fake papers tigatuganye rukwa sokyo roboti akinende ko batebire kera kuigure bali bakoruga se jikoni batebire nk'umucando nora abatukwegena mwanchu muri ya page ya gatano gazeti ya The Standard bakale batebanga bono nigo eke kai igaigo mwanchu muri bakale batebanga bono ikebumbi kiorukire natate koligia umulindo actually storm umulindo ororo asetaro yo muskeki ndiki bunagenda sense ya Tanzania maiga yo muraibwense yo umuswati Mama Suluhu kwa yugo muraibwense na asiboni gabanyare ko bakubulinga niko batete kuligiriye mbuyense ya Kenya nga yeberete ekera abantu abange bayendete gusiriyo bugima na mono kiliba gateba ekero muraibwense yu agendrete gocherera naboigo urwa oguchikanga abantu abanyare ko babakonyora umuchando kurwase abanyanyimbo asikili bagatebekana na bairete umuchandoro nabono iganigo nanyare ko bankuligiriye igapakale batebanga abantu bali banyare ko babakuligiriye nigo batebira umuskeki ndiki niganyarte ko bagakwira ninse kororekana ko ba akamura gogotomwa none chinga kichinda atari kubulia nga egenteke kwantoma mugako minto ngebwenereti egazeti gatebanga some observers say Kindiki has been reduced to an errand boy sent on controversial missions that risk damaging his public image nga kaligotomwa ase ebintu birinde biribwa tobo tutukanu nande gabera kamuraga ke kaligo kwabako gotumwa gazeti dere atabire talinche nateba nande bakaligo tebanga egenteke gyo kugutuma tumwa gochiase emeje bwa tobo tutukanu nigabone gendete gosalia ebicha yaye asaba Kenya na namono asipakaligo tebanga moske Kindiki nigasomete kurwa ase university eyemo ere chinse mochia South Africa kurugunga Pretoria University asanya ko basomera lichiko na obwene bwe mwanyabanto umwaka bw'ikiri bubere na niboigo akanyara ko bagakwira na imense ya Kenya na akanyara ko bagakonyora post diploma kurwa se skuru ye lichiko yense ya Kenya umwaka bw'ikiri bubere noyomo na niko bagoteba igasomera tegoro yobwene bwe mwanyabanto kero bwene bwe mwanyabanto bugende gotimbwa asense ya Tanzania umuntu ondete yorenge asaga ya mono watebyo muraibwense te konyarekana togenda sense ya Tanzania kuchikoba tugikirania kiliye kurukwa umuyego yo bwokomwa chinguru chiu chikoba chikakora ense ya Tanzania umuske Mama Suluhu igayana bogwe somera ororenga ki bakale goteba ngagete naro innocent no yenase emitandao yaito umusubati oyuro muraibense ya Tanzania Samia Suluhu natebetenga viumbe ajabu kurumega kaguna tete bikoro kurastinse our neighboring countries bacho kutuchana na natetenga abantu bali banyarite bakolenta obututukanu gusokoro bikana sense mirira buturubani obolendi tibali bantu benselia naso mtandao no nyegazeti yatebirege kubolyanga niki Kindiki achetwa kolenselia kiagara abantu ba Kenya basiriria magmabo gwetera okorobekana kuri kware kwene kiwa senseria kuri manchito muligeria kwa igure umugano uyu nabugono nyari ko wasomera sobwagale kwira se gazeti ya The Daily Nation page 12 asego kwanera iguro ye kyombe kyo bocholi ne chimbebe IEBC asego tebanga no nyabanta bangiti bare sokia gochya kubwata ekura nere no gosemelianga ne chigikirania omobaro 6.8 million abantu abachwa kachikura sumwaka gochibubire 25 nebire
asibaigo bagukwanira obochori obokebo gochigokorekana kurwasi county asibatebiringa wikiraboniga abantu banyale bakwerikane kura ase county ya Mombasa nigo bale 3,976 nandi bagotebanga obochori oboboke mbabwato kwegenanga boibiti bori gochigokorekana andonsi kolende boigo bakwanire igoro yechitariki 20 na isano na ibere taki 27 na otebanga bakonyoranga bakoranire nemero biri yonsi ase obochori buri okorekana ase batebirenga mbabwate Clark 1450 ase chiwodi chonsi mense ya Kenya ase obochori okorekana omonjito mulire tokokwanira obochori obokebo okorekana mense ya Kenya omotinyoyo chitariki 15 na ibere mwanchu muligeli okucholi obungu chikokorekana bure na sensemo ya kabire yo studio musike munyancha no ale tutagete kumanya ase mambi abono gegika chinsa iberenga nkikeliye koirera ochoru buno murayi tutagete kumanya tutagete bono kora mwali baga taraenda gwakirwe ku ebitiro nebituno biri gonyara kabako kogenda mbire bibi na mbinto kibiri yanyara kabaga gwesomi kurwa ase chi campaign chigendrete na namona erere emirobiri yabwate ya nyama ya ward onyaga chikobaga gochorwa koba omurayi ogchikobaga kora ekiruge kyo kia ward yu wanchu muligeli ase obochori obuboke nigondo chebone kiama giodiamu imeye semoye bunge ya Magarini nigobone chikobaga kumerana no egetire keya magega yebya mabinde kunyara koba bikwirobeli buya ikiama kia Wiper Patriotic Front niyo kianyara koba kurusia omurwaneliobo aselieta Samuel Nzai Kombe na kunyara koba komokoboko omurwanelio Stanley Kenga oyoko lige kirugekyo wetere kiama kia Democratic Citizen Party kigikorawa numuske Gachagua naboigo nigo banyara koba gateba nigo bono enchire yo ya mwanya koba korokia ngaki ekiame kyo kia DCP kia bwaterane kiama kia YPF iliko nyara koba koranga banyara koba bakonyole kirugekyo na asibone kiama giodiam ge na batebanga nige kwamba karorekana barachikoba bagoteba kilbatebanga no gukora igekora ukwirusi ese chingakieci kigosali chisabo umugabana bwe county ya Kilifi lakini ni gaorokirio kwegena kwaye na nemononga ekiama giodiam gichikoba gekonyora libage yokwire kirugekyo no nyaga tebanga Nzai ni ganyara koba gakoye uliri yakina kwirusioro gwetera aso munyakirugo bwe kiama gia ODM oyuru muske Gladys Wanga ni ganyara koba gakomoche ekiara muske Rigathi Gachagua sikilia teba ni ganyara koba gakoreto mwateko na nemono asaga teba ni gobono asabire bamenyi benseme yubanyara koba bagochora umurwanili wikiama kia ODM no nyobo choli bole mutwe ndo chabara ibo igombe gasete kwene kiabona kuchobore gokorekana sinche yabene na bigo aba bwatani babo majare bago soka sichiringia kuri no manjito mulyango irane ase gazeti ya Daily Nation page ya coming kwanirire igoro ya Alex Masai oyo beteka gusiribu mabuaye wetiro korobekana kwaringe gokorekana omutinyo John tariki ya 20 mwaka wa itasabetega kuraswa ase abawakiri baye batebiringa investigation yabeteke okoroso kuningo kwabeteka okoru kokorekanira sencheria erengia abigasi batebirie kigambero kinyarige kwiranera naboigo kororanga ningikerete ogoito kwae nabigosirio buguma bwa yasbatebiringa terigo chugwanchirana omunyanyimboli obetega kumurasa anyarega kogenda igosi batebiringa mbachikoirana nanda CCTV bichacha CCTV barorenga ogoito kwae ngakikwarenge nando munyanyimbo betega kumurasa noruryoyo wanchumulile tutatokando mutimo kumasini tokoirana kwa batebitule ingikegendrete asensemo yelgeyo Marakwet ekera embura ya nyarako bage gutwe nyinge na konyara ko bage kwanyora liroba namagenda guturunga na goita abantu abanga se chinseme ico ya Kirio Fari na nomono asiboneiga serikali yabekiri chisese cyoko unya chinyari ko bachikoligia emebere yabali banyari ko bagosiria obugima bwabo aigane Soko TV mu rubene Soko bwakira Eye Soko TV oboroso bumugusi.
naye tata suka naye baba suka aigase ito suka Uhuru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no gwechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa ngondi fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uhuru Superstores aso mu Cyobosongo ibara ya Hospital Road amagacho Uhuru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uhuru omayene Uhuru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awa minto. Samange akisimie namba 0111161500. Kosetome email info@uhurusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Asomo Kenya Uhuru Superstores yonyore bintebe. Magega ya televisioni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Enyegetani robotamero chinga kichoborere korende tarikire nyegetani erabo botamero asogoko bokali ubuya bwekerengo kiguru utatiga Akasims Hospital nigo tubwataba nyegetani bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga nechi machine chekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangina koibura na kuroberi uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia toli insurance au buna SHA AON Britam naboigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negete sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. ya kigimo mwancho muligereri chetre chita kamera ngene na isano ne mambi yabono togendete kuligereri ali ali asechi gazeti na mono togotebya ase mambi yabono ogokonyara ko bago kubwaterana na intwe tonyara ko batoko genda busidayana twachagete 12 nindo chabande mbale gaigabale na intwe nabo konyara ko bago kubugolikelikerio tagete gukwanira igoro ye gazeti elia twabekira sembeo na mono chake ko totebinga nkikeli kwaro ligetali gokorekana burunge gara tonyara ko batokora nga kitoko genda busioni ndo chegaiga tubwate Godfrey Yungeria agataba ensoko bwakire watching live kurwa chinsemo chia kurwa rwai byamono mwana minta agataba ninche Godfrey Yungeri agali ine kazi ni yane baitebe
Joshua Otieno ataba watching live. Alfred Yoga, Senator Alfred Yoga ataba kurwa chinsemo chia ya Nyagichancha Bosamaro alinyamira locked. Ne Nyagichancha no matora. Ni maite Bosamaro nseito. Bosamale bone kinyorukuru na kiki. Aya. Ibone iri mate, Bosamaro ya mate. Okay. Tuwati ya ruguru. Ya gatine ya mate. You know your mate bono. Lakini mote ya kwani Abasamaru. Basamaru mwakwani gukuruga iga ase murubiri tubwe Soko TV mambi yabono na nabono igwete Diana kare gatebanga obaira amakwani negatichi Anthony Ragoli muiboli ni nkoro chega iga muiboli Anthony Ragoli from Kenyatta University na Jane Nyabate abateba Dennis Kirandi Victor Mondo Ivalini Mugunde Lydia Nyabuke na Rogers Nyariki no bale imeyo murubiri na Frida Nyabonyi Amosi Kamuri na Paris Elijah na boigo agateba ngenangeni no erega iga asenchire wikero nataka korali giri bali baso iroro asenchire yo wikero no gerekera tokogenda twagenda sobwamo tutage tugaso sense ya Tanzania twakwanira sama tukamange sana na agotebya tukoira no mwancho muligiriri kogotebi nari nkenga ki mo amachanya rakaba gakore tumuchanda sense mu yelgio na namona serikali yabikire chisese cyokunya bagateba iga serikali bono nigo yaralirie mirubiri yochiko bage koleta okumanyia guchia sabantu bamenyeta se chinsemo chiria se amachago nyara ko baga ko beyana koleta umutengecho gukugwa bwa maraba na kuirira abantu bandi gusiria nabo igo ekyombikiriye kurigirire nigo kendete kurwa orobotinga chinseme chinchigende konyora embule nyinge na namono asibone serikali yatebire niyo chikobagi kubwaterana anamano kurigirira se chinseme cyo banyare ko bagusimike metemenge nyara ko bage kunaria amanani eli banyara ko bagutwara lira bali kubwatwa boronge ayani gatebira umoncho murigiriri maega ya abantu batamanyikane abantu boni gabaikire 30 basiri yoguma bwa basechinsemo chirichia Elgeyo Marakwet indo chega iga mwancho muligereri abagaba na Simon Kachapin bwensemo ya West Pokot na boigo mugaba na bwensemo ya Elgeyo Marakwet muske Wesley Rotich bakogenda sechinsemo cha Marakwet anamono gochikoba bakoligereri ngaki enseje koba nigo bono igose ko baligereri ase chibiche chibagweta ase amagena kororekana uburaro botayo na abantu nigo babuguriti chigurube cyaba abana bakwandeze skuru nigo babuguriti chigurube cyabo na chinga kicho ni bateba nigo bono boraro bali gutambukira bwanyara ko babugusibigwa na bono iga ebinte binge nigo bisalikaite asensemeyu ubunge bwensemo ya Kipkelion ya mocha Selieta Joseph Cherorot igatebire nigo bono bachiko bagutumika chibese chikegancha kya NGCDF iliko nyara ko bagusimika emete chiribukianda unenchire yemo yokulenda ebintu bitoitanaine na namono koranga ensemeyu banyara ko bakonyora obokoriribuye mwanchu muri nabo besomera page 10 ye gazeti ya The Standard. Nabego manchito muligiria togocha se gazeti ya The Daily Nation page ya Emerongevere na isato yo kwanira igoro yo mukonyi bo muri bense ya Kenya mukoro muskerigati gashagwa yo nandoro ikiyomora ibiki amagia DCP ase betega kuruinkwana yae nagoteba bunambale ange nabigombe yaliganitie ocha kwenekia buno mwaka olio 2027 ngotwara bale candidate yabera bege kwiruke bendera yokoliyo buraibense ya Kenya ase batebire ngati bari gochikomwanchiro muraibense ya Kenya kwirana ase ntunde ya kabere kole ningo batebire nga one term president ase batebire boigo itkolia ankyo moske Carlos Musyoka nigatebire ngamba chiwekerana asobuina bwayo moskerela Molodinga huyo rubona nyagusira Erio kwenekia munankwena bali nande sama amagombaye asentunde yende bakoragwa muno murai beki amagia DAPK nera nigat Eugene Wamarwa nera nigatebire buna mbari angina ndembe aliganetia sobo cholibo mwaka bwembiriwe chiribubere meongebere ne 5 ne biroboro cholibwa 2027 bachigocha omurai barabibago chora wikachi kobwa oburai obwo soma ko 2027 omanjito muligeria asabo igo batebrenga barobo bona United Opposition be aliganetie asobo cholio bobo kebo chokore kana sinsemo cha Malava nabo igo magarini asoko manyigwanga Malava obocholio boke asekia makirigia DCP Ediga Busiega nigabete kagoska insego sigao ta chance
na kumutigera omujokori eburayi obwo wabachoria boke kurwasi kiama gya DAP ose DAP Kenya oyokoro kuseti panyako elianyare gako ligya oburayi obwo nabego tukumaigwa sinsemo chiamagarini ase oyomobo wikoro kiama kyobwa Wiper nigonera beteka gutigera oyomobo asinseme icho kwene kiabona nerengo chiare kuryo burayi obwo boke nabagastinsemo chiana ko manjito murigera ne libago tebangambe ariganiti asobo choryo boke kwene kiabuna abarayi kurwasi kiama kya UDA kosa bali ababwatani be kiama gya UDA tibarigo chia kubabwa asobo choryo boboke manjito murigera no somora sobagale se gazeti ya The Daily Nation page ya 23 wancho murigeri una watabire kurwase Diana kwegure pichi 14 niko bagateba chibicha chikorokia ababunge oyomo gose twarora chibicha gete chialenga so mutandao bagateba chibesi chiale gopimo ne eratiri chibesa montabu gate chibesi nyinge bakagopima ne eratiri negento kioro kiringa ense ya Kenya nigere asakongu burkurumi nigo boligoro amangana ya nigalikire noyo kabere omubunge igitobu imanyara asakare goteba nga ubutenengu bukare korokigwa na ababunge bande usaba jumbe bande nige korokia obuliri twatnyale ko batutwara bunense na egente kuliya kare goteba ekera Kenya menyerete emechando usobotaka oboere nigo bono mwanchu murigereria yarorekana ase clip ekemo chibesti kare ko bachiko bangwa na konyara ko bachigo pimwa na egente kurukwira tiri mwanchu murigereria ngagerete ke batingo nyorare e clip ekyo korokia nga chibesi chinga kichiale ko bachigo chigo pimwa na mono kwariganira rongo gendrete Diana asegeti kia Raila Amolo Odinga Stadium Raila Amolo Odinga Stadium gere kese county ya Homa Bay asibatagete gukora emisa yoko muinyora muske Raila Amolo Odinga igorona ro chumo subati Bensuda oyo kabero musisi ase county ya Nyamira naboniganigare omo women rep akeranya tukaba gakurira asensemo ye bunge anamono kumunyora umuskera ila Amolo Odinga akanyara ko baga kumunyora ngakiarenge na enjeranya tukaba gakomokonya konyora certificate yaye kerare ko baga kuria ikirugo kyobo obu women rep asensemo yo na anamono akagenda gateba nga niganyorete chinga kichinde ogo tebi unga no tema to konyora akagende ngakie magatebi unga ticket already into ya ena ndi guchia so montonde bono negati ye chingwana chirichia ya ruwe tororo kibatingo nyora ari clip ikinda kero kia tubekira sembeo atoro kinga kyumusubati ngaki bakonyara kaba baga kolege ntigiri kurukunga kumugendera kumulero muskera ila Amolo Odinga ikwaya ya moya ruweta sense yawe Germany na baromba bugetie saxophone ase seme ya okoda kwa eroche tukoraje papiri mwanchu kwa eroche na bono kwa erolide agete amaliga ni bunagendera ta sense meyo ya Homa Bay getikia Raila Amolo Odinga ngagetenga umusakito Dan na Linet na hopaga ni ruikagagu okay tunyoreye mase yemo baranya ruendage yana na bikuira noruche amaliga ni bunagendera to mwanchu murigeri ase county ya Homa Bay inenchire yamo yo kumuinyora umuskera ila Amolo Odinga nigama ligania yuagenda tebuga kiago kira bwarero na buruche bintu byikiwa abo baraimba takirego ikore ine stadium ekurukwa Raila Odinga Stadium chinseme chichia Homa Bay mwancho muligeli na namono asemiro biligenda engana nero rontege totegere asimambi ya bono enkwana ya Fatu Bensuda lakini tutagete korara ngaki ekwaye yabugetie gento gego saxophone kabugoro muskira ila Amolo Odinga ubu inabuga yabuga tali sana kagitinga nero murai megaige imiense ya Kenya utaliru sana bateba negati yechinsemo chubu ina chirichia taleru anamono asomwanchu muligeri tugende tuna kumuinyora nonya nabo nonya usirire tugende tukumuinyora nga nkikelia nya tukabaga korerense ya Kenya na namono mwanchu muligeri asemambi yabono buna tugende tukuligeri ase chigazi igobode ndo mwanchu muligeri nabo konyara koba ko kuligeri na kororanga
ninki kelikere ase gazeti Diana kuri ginde gazeti ya The People Daily nara nebwate umugano monene sana ela inabi agachagwa mwisonde gato tebya nga ruroche abarayi bali bagachora kurwa sesemwe alafu lende ko gatebinde tugatura tegerera nga ki saxophone yali kubugirwa chinseme ichopoda fa Manchol muligerali na buro chabanta barabo bachite chinseme chichia opoda na baro nabanya tukaba bakubugia saxophone aiga Kenya hakuna matata ntu Kenya ntu aliganitia bagane bonse kino sente kerote bakuna matata hoteru ku injira neri kwa gateru karangangi stance ntangani na ko ile ntangani yakuna matata ngande saxophone toteya sina kikoro kwa sekirisi mwanchumulili kinege tulele kiabugirabo na yuro mu Tanzania na RSSM ya kabiri studio ko nga Feristas kuno mwanjito muri ya saxophone be tateya ya rese gazeti na rero ko yasoire sebe chiyobo ncholelia na kurati yumonchito muligeria nga litskolia lero na manga kwenekiwa kurasinsemo chia Chopoda Farm ase county ya Siaya kero abantu bagani delete kuikira na sobo ina bwa ina ndugwetinga litskolia ankyo United Opposition bache baikira na oro kwenekia bunanko mwabali na erisco nda magombae ase bagotebanga wikabaikira na oro manjito muligeria kuirane ase ensemo yoboncholeria se gazeti yetu ya The Daily Nation page ya emerongevere na isano nemo page 26 niye gukwanira iguru yechilon shiria bali mi beke melige chaye babire bakubwatukirwa asibono bagotebanga wikalichiko lichiko bekworo bamenyanga chibese chimangi chiko bwatukwa renga chiabwatukwa kurwa kire factory na bigonga chibese cyabachiko tumeka hune nchira ya moyo chikweneke munango kora baro muchando bubo kurumi bwabiri bokwenekwa asenseme ye kemelige chaye asabagotebanga asabantu wetania chimi chiri buchimi isano na ibere na babere bagokora bagokora bokoreri bwabo baseke bimerike lyagie chae niko babere bakubwatukiro chironi korwa chi factory 71 chi factory 50 ni ibere nemo asabagotebanga bono niko eke ngige kyombe kigya KTD ge uchukubike meroberio kosinigo kyabe kire meroberio yuko chekwene kyabuna enkero chironi ichikoruswa kora kere factory kuba chiri chikori kwanse nabo igori chikori abekirwe chikwene kyabuna boibimboyo bogo chikorekana sogosa bokwe chironi gonga onye kore gati abali bagusaba chironi ase chi factory go se chironi chiri cheke merige chae umanyenga lichikondoro wikiraboni gali abekirwe manjito mulgeria nandilo chikwenyorera asobwagale asigazeti ya Daily Nation page ya page 26 onyare gwesomera asobwagale wanchu muligerali na aliale ase gazeti anamono togendete gotebinga ngikirikegendete gokorekana kurwa ase chinsemo na namono nindo chikigambero kurwa ase county ya Kiambu kianyare ko bagikurwa moyo se ogochia ase chigale ko bachikobekwa maega ye kongusana kororekana sense medio na ase kiombe kelike tenete amangana ya okoligerelia ebintu bitoetanaine Kenya tukabage koligerelia na kororanga nigo babwenta konyolense meyo ya makonkiani kobeka chigalia sense meyo mwanchu muliri tubwe somera mangana yo CPG 15 ndalimo nyara ko bagakonyora mangana yo asenchira yo bwikiranu
na namono ntagete gukoira ase chipeji chomo elio chichi gazeti nindo chega iga goteba barenge igoro ya timu ya Liverpool na yagosoretie ya geteli tukuri igoro na timu ya Real Madrid ni timu enne sana nyal tukabage konyonsi egolie yemo Liverpool ya nyonse tie golia yemo Arsenal ya nyonse tigoli sato ase Arsenal ya nyonse tigoli sato seri gele sagero ara ko sonni timu kunga Slavia Prague na ga gango tabale seri tukulia lero Chelsea nguchire ko sonna Quarterback na Man City ko sonna Borussia Dortmund Inter Milan ko sonna na Kreit Almaty Benfica go soli na Bayern Leverkusen la mwanchumulili go soli nene ne Atletico Madrid na Barcelona na Newcastle na Athletic Club mwanchumulili abuna bokuligeli yorole omogo soli Jude Bellingham una agendete kuyaligania mumurumu wa Jude Bellingham actually yakurukunga Jobe Bellingham tali Jude ayine sese mwechi go soli Dan Suarez omwaga ero manyatamba ngana yumono na ndabono na Liverpool ya nyonse tigoro iganto konyora mweso toso sense mu Rwanda Majito malihiria katogo sense media yumu Rwanda gore se gazeti ya The Daily Nation page ya 15 ase engagitengana tumiro mu director itukura se studio kabiri na batumanyanga mu Rwanda yunga kyogote bakorende igondo chegaiga wasunero lego period graduation go segotwa igorogari bagoteba nga hey how are you funding model naro mtenene kurumuinoga ali mwanjito mulgereria maiga yego piyo naboigo esa konere cholirega wo murainaro roro tinene gatigati yagoteba Gen-Z broad based 2027 bondo economy by elections mwanjito mulgereria murwando yo noro yorega wa TV yago kwa innocent Kerango ligere yalia liyo gindira ali yaba mo secretary general w'ikiombe kya wazo oyo teneta aboroki bagosoma chi university igagendete gukwana ngaba minto totegere hey I'm talking lakini umurayi uri tenete bono kuligere liense ya Kenya gentagendete go fix gitangani negende guru kwe by election chire magarini chire malava chire chinsemo abantu bagurugu Gen-Z mbaroro nebi bintu birasomolenge ebirengera libiyaye umurobelio 2027 nole serikali ya broad based noere oligerelie ase moya bondo neroro na ujumi neroro ebina bintu bigonchuka nase birengera libiyaye timaye tigo selio gieli ndicheli kere muraibwense ege kere kyombe gya wasu kengende tego lakini esa guliwe songa ndo chege gango tokonyali kurumuino nga hey omotobanye sana time Ejinejinga gichito na incha se egazeti ye page 12 ase gazeti ya The Standard mu Rwanda nororo ukarega tebanga nigo muswati akoreka ni ari gwiri baro ime asaga teba we are in the by elections as the ODM and not broad-based supertraders iga bone koreka no mugabana bwe county ya Homa Bay umuske Gladys Wanga iga ari gwiri baro ime wibali liale bali go kanekera bali koligiye chikura nande gabegete ebido toguruka knuckles aleta gloves iga aleta yale go chikogosoria iga sare wibali si ekirine chinse mujigariga galeta yale bono nabegete gloves chikoboko lakini echibono tuchiruka knuckles kera bono kolingie ngumyo akere kurworo ataba nigo tweyaliganete tikigima buna ODM na nditalinga tuli buna broad based partners egara tonyole ko batokoranga kyobo choli bokorekana ga sote guri baro ima kwa na guri baro ime ka kwa na manganayo yani ale serikali mwelio ase gazeti ya The People Daily igoro bagateba kweterese gazeti eyu nigo karatasi yego se gazeti ya People Daily ya nyari ko bage kumanyanga muske Martha Karua no muske Muhisa Dr. Muhisa Kitui no muske Kirwa mbaumirane tena amo na Matiangi bakanyara ko bagutwara
umukutano bugukwanira embwa yanyarako bagakorekana kurwa ase bali bako babakubwatira nasobo mu buko ameriria serikali niko bali gotebanga niko baumiranete bakanyarako bagukwanira anemono egento kirire tengelinga niko barorire ekiama kia Jubilee ne kiama kia PLP Democratic Liberation Party gikoragwa no muske Madhakarua kianyarako bagakorekana niko kiabekirwo usigia bekirwo sema muske gachagwa akorata tekorosie line up yae bono Dr. Muisa Kitui nero chole tubuno monogeli bya United Opposition uruo roboti oteba ikena gituchi okora lero ne giteli tokoli mambige ndegete yakorekana matiange otebekana igoromba umiranete na Madhakarua nabo igo omo yo kabiro mu waziri w'uburimi engaki yo muske Mwai Kibaki Arab Kirwa na namono bakanyara ko baba gutwara chingwan asibakwanire tenga embwiye yarorekanire yogo sokichi formula yogo rorekana bakomnyoka nigende ikorukunga United Opposition muchando nororo ibi babo byarorekanire na rutino inasi mtandao nonye twatebirigo narudano abananchi be county ya Kisengo Arambe Sokia abagotebanga mbata itimatianyi bono mo prime minister ndawoteba kirogo bune ikiona na gukigwase serikali nandetikeyo egati yali Mwanchito buli bawotebanga Kalonzo Musyoka chiko cha buno murai wensi ya Kenya jochi natembea abo mukonyo Fred Matiang'i prime minister kinenge tukiarenga so mtandao akiyageta abananchi kurwase county ya Kisii bakabagwe sokera gotebanga ya yantu to wancha nande na manginga gitinga kurwase county ya Kisii bagende togote abachinga ki batebiringa barabwiye ntugyo kabataite no kumusira Matiang'i abayirurukirie bendera y'Uburayi biaki mu mwanchumuriri aigana Soko TV kwikirabo twakolde kigazeti tutete kando mutimo komoke tugocho mwelyo tukwane no musike munyancha Eye ni Soko TV uboroso bw'umugusi nguriole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asinjao nkoni tule bintu uchakire byenyumba ebye salon nonya nebintu byobesi aseriguri uraikeye nigo tugutukane mu Kinyamira no bokolere bwito no bwokobokera twakirisi mese namba 0702669403 Eye Soki Electronics ibyo mu Kinyamira mwesi mwariganyirwa magega ya television ya Soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyo kuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono na bokonyoli baga lyabene liyo kuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tulikere gose twakiresi migwitere namba yaito iyo bonchulia 0788666662 Nuganite skuru aso mwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kugenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabwigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County Anje Dr. Stanislaus Misati Inje director ya St George's Nyamira Academy saba ibuli ngo bakarambya mwana asaba no mu kuno turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagare skuru ye buyere tubate laboratoire tubate
it's computer sciences library, full good library. Na environment ya school baiga na berengia asabana baito bagoso. Asamange twakirisimia namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi Warusiri gutaro rugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwe nyoreji spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sabyo wakole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo eskuri y'Oburusiya Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko umwana w'Oburusiya obutingu bw'ekisemi asekerengo g'efees oranyare wakana abarimu baito nigo bali n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokigwa bunakigosori egatiye binde Nguruturo bosombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'oburaro asaba menyetime endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 Gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners Asokoria okogokia kogosemia nabo igogo komanya ali akolekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganyo hali akubwatira ni obugima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akolekanire kurwa asechinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba naboigo chinsa isato Eye Nensoko TV oboroso ubomogusi Gara
Murigereri bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitashike rugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omotoya kabwatwa ole bakalia omotoya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyara kwa batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nenyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mo Chiamomba ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko gukora igikorugeito tonyara kwa batoko gukora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwanya gusira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bwo mugusi Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Pia kigimo Mwancho muligereri Soko TV na bono iga chiabere chitaika 20 maiga isa chinsa ibere chabono mambia chitri chitaika 20 maiga chinsa ibere chabono mambia na nigo bono tokoso asenkwane na mono tokuligeria semambia bono siasa ni campaign todete koranga kisiasa gendeta sensemo ya Nyamaiya na senchire bukera nunga kichi campaign chigendere tororo na ninkilikelia umuntu uri Nyamaiya ganitie semambia bono ande tunyara kwa tukuligeria uburai bwonsi buli bukunyara kwa baba gosoka kuri Nyamaiya akibogo soka uchisiko yense na gotokonya kuligeria magana ayo no mwana siasa bona arege kagera ne siasa akuligia nigakuru ku Musike Richard Monyancha nigarumurwane libwe kirogo kyo kuligia obu MCA senseme ya Nyamaiya bona nagotebiri kurwa Esekia magi kurunga chama cha kazi yes CCK kumanya tulenga emirimo nga kibaye chakire senseme ntate ko mwalibaga aragukwania agera tumanya kuba tochaka enkwane yu asenchire bekeno karibu sana asante sana umwanjo motegereria samari tanguro kona Richard Munyanja tigamba kwa nende mambi abono na ende ngakembya mono Soko genda gotegerera na kuligerege station geto gya Soko TV ngolenga nenga kenge gya chakire gocha kolende na tukonya weta gusina Nairobi ma tuwakambya mona singenjo gwaterege station ya Kigeito na ndeto agokira singenje togendete tigenya sawa seni no turame mambi abono tigenya sanya gutugwati seseni biya bono Richard yakera kwarenga last time na roche kwaragirete biyangi kiabere ketata nindagirete na te uras mangende gym asengenjo mate le squeeze chikula simulia sabantu bali lasi motale bitune bitongo kwa nabantu batenge tukyoko bakorera
asengenjo bono chiri chogo saba chogo eta njiko chaba chingi ya mono lakini gwekera omuntu kwa mwera sange tukuchi komukorera egere buya igoboni gabunure iganero y'omuntu kwa rubono bapi nyakomyo katore abanyama yambu yabare campaign negenderete na ntwakira nyasaye mbiya mona so gwaro kera nduro cyo mulembe kiro omuntu eruri bagali yayo okore campaign kolenga yo ka 27 kiro omuntu ngara wa musiae na ninde no kwegena na nyasaye ngo tubwatsiale tindo cyoro cyoro buya na ende gindo cye ninje ngobekere kule inda abantu banyama ndo chengote birororere ngo cyari kubekirwe kule yo wanchi muligelina bokonyara kabago kubwatie ngwane asenseme mtandao yaito ya Facebook asoko genda na namono konyara kaba okoligelia senseme ya Facebook ubeke Soko TV otubwati onyole e live link eroro ekoro kibuna togenda to twale nkambe go sinkwane asemambia bono asetubegete nganga siasa nechi campaign mwancho muligelia asemambia bono naboko genda senseme ya YouTube na aronyara kaba go korabo igonyara kaba uko toligelia senchire weekend na namono onyara kaba go subscribe na gonyara kaba go koligelia nkwana ito tubwate asemambia bono ogenda se namba ito ye studio na aronyara kaba go gotoma ujumbe yawo cha ase namba 0788 666663 bali mutaite kubuli musike munyancha no arega igana buranyore taraika mutebie kona ni ra taraika egera manyanganga kia taraikoro mutebie gintu kirikega ni rie sete kayo mwelio na andera bokuru basemi na ibuli rindelio nsura twarega kaira nemono nigotete kororera siasa ichinseme chiri biya totete kosoa igetaseni gitu gya Soko TV gesoa sensemo ya nyamaya bono gya soire nyamaya no tuikaransete nyegenete ngabono na abanyamaya no baraiga twendete gukwana barubu musike munyancha ingaki twalinge na ayega mwelio twachagete ngwana ntwale gocha twachaka nelingana limwe mulero ntulibugate lingana limwe muri ito ndirororo anamona asabakale gatebanga nabera toke gukubweni umuntu kugoro liyo igenete ngango bare naye nandonyoro utumiro kugoro kukoya utamire kurwaso tagete umo producer itongagire tengo bekali ngane limwe amwase asembeo asogote abanga onye kwabweni rokogoro ose kwabweni ri umuntu kugoro teko ba makumia kiroko nyora nande o irire okogoro kunande kuya chimbiro na gotigase kwalinge kioroche emineti esengane yese chinga kichiabono ase chinga kichiabono gotebeke nengeringa obwege no bwachire koba insemono tali mia semi una bwankorukale la squeeze abantu igo bapimaine como ndate korona nekene no ara osinara ke abantu babire bali bakubeka 50-50 especially aso mo tomenyete ne tauni tomenyete onde yo kobekerera emiase igo bigete boni go kogoro aseriri ndiri ya uri bekerete kogoro kwa asaba nyamaiya kogoro kwa ongoru warete tiganyege no kogoro yani kera urendo tagete bakokonya konyore kirugeke liswali riri asaba nyamaiya bone mambi yabono ndiringa ki etugocha gokonya munyancha tomoye kura zitalikia 25 na ibere ako wena atoroge bitingira ayata mekuru ese to chakira to chakira bo asengenjo tari bono nachire na bande bakumyoka bono chinga kicho mwerio bali bengene tengana bogo chinga kyo mwerio ewabantu chibesiri ndwire chikura lakirende ngeri nabantu baito to abasomiri bamanyirenga muntu nde bwensi ogo chirenga kyo mwerio nyonye nabora nyole ngukungainale linda etere lakini nde nyama ya narabero ine myake ebere kurugasa to sire murayo ito nabera mo naboro ase ko gane go konyi kole twakonyere twanyaye gokora stokonyara asengenjo turakora iyo asengenjo tutegete kworokereria lakini twakorera ya asengenjo no nere bya tokole asabantu baito ke lazima to chase gap ne pengeri abetoro asenga kie nabe na barabu bamanyire na ndini metenga ngojokara bala wa musirengia tari bona ega muntu teyora mnyoke bona kwe promise ya this is almost 1 year and some months chitikareti ate nango chiare okora ingo kungainare mubolie konye kora kiera konye tukweti moyole ngikwakorire nenda mwana ayo nyotana tiamatengo nara okoro timeti mugondo kyokale nyama yokolemo abera nyola ke mutana batete ngoli akora ntoko mayara kirende tosaba ngabanyama n'abantu abangaini mbama etenga umurai bakulgino lyoyo ndengo batebinga korubono mpaka 37 chibesanje mnyoke nyamaye besete bwati musuria muntu
watebesa lakini korwa musirengi. Okay. Wachakira bura gateba nga bari bagoche seta ikaya bona baretira marindia babikirira maguru babikirira kitugigoro bateye abanyama ya bababweni bara baburi konyenga ibaberete kire gwatebire nangina ate baburi konyenga ibare asengenjo ntari bona abya rutotebe to mboto komotere patde no mundo konyororo tari komotere patde bya badoretera bona iga konyenga yara tanyo doretera. Okay. Bora tugusuka busyo kwaberira sensemo ya nyamaiya kwachagete kobera n'abanyamaiya insa chinde umuntu narora kubulingiye kwara wasoete ese kiyama giya chama cha kazi nga kieri paka uche gwikira gwate ababono ntagete ko soigaliye gekwera abantu batete basoigaliye lyubwate bono nayo ubwate Sterling na Sterling yobwate telikire CCK igona swa chama cha kazi asengenjo tindi mono mundu tagete buruburu n'abantu bande naende gukurigera libono iga tubwate seki kati opposition ne serikali naende ndete kongolie birengere by'abantu baitu kurwache sigiye gije serikali na opposition tubwate binga enga kitu tigarete nenke naende enga kie tigarete ne abantu bacho korerwe gasi lakini ajite kurigera lingaro nkiama kikera fitting ane gasi batakere okorerwa nakyo chendete chama cha kazi njene aburu ndete kobeka ne chibuti mfiksi ya mangana enda mangana burunga santu banyame. Okay. Watabire ne chiaburu ni ubege totete ku fix ya mangana ale se chinsemo cyanyama ya. By the way campaign ya yogenderete usimogenderete gekora mwensi cost yoko yakora nibwate nibo asiboni ngani ngoboli karansense ucha ukuntify chibeste bwenerete na naborate benga turekera so kulige chibeste lakini utete kulige abantu bali bawo no utete kubakonya nyama ya nyolire justice y'abantu bali batagete uchiko baili bagende busyo no ngolenga nga asibono igabuna tokwana naega abanyamaiya kera no bali nyamaiya no tweburi no tuli nyamaiya ntoranyora akiria ito ya kisiasa tobonete gutwara baise gutumia kisiasa nga limo nanyora umubunge agotena busia abantu kera twangwigure university ya Nyamira no ali agotena onyo mutete wakera ase mu president toila muruto bunambu ya mono ase university atoleteire na chora muntu nde wensi ora sekiama kia UDA ase by election ejikoraki chiro ngachikumuligere ngaranga sikuisha ko kanobongo toja twara tawabeka kando twate gutumia bulinya sato eta sengecho no muntu achorie n'abantu naenda abantu mbaro bari ngo bayengo wakekura mbago chore dina nyagita bayengo akira sante eba chore tabu no muntu bono ja kora simisanto beto bachore umuntu kulingana na sante bawaka ne abanege kombe kende yonsi ndo yakire kura na dina sante to waka aigona kingo tabanga asenya maiya rontoranyora justice kera 1 chidispensary chetu njibwate Mario 2 chibara chetu chinyinge chiriweteka 3 bana baitombaranyora parcels chipaseri choko gende sukuru unetakire igo ntoranyora justice unabone chiro yetu ya imiruka nere kurwe bangere ne kabisa ase county ya Nyamira ndobwate justice kiera munyama yonde muntu inde bwensi tayori kire kurororo okoregasi tu chire iteli standard ya bwenete na nene bwenete kurwe bange nene ase county Nyamira ya kibarangeyo manje tayo anyonye burawu tuko bantu baendele biasara mboyo na nene tokure bange nene ngota banga banyamento anyora justice na gindete komyoke ginde ya bwango kabanya sanjire elinde nsobisi gali ndetera abanyamaiya ekibari sabe tubuna abanyamaiya kera you can't tell me abantu toga gikora nyamaiya 16,600 toga gikora nyamaiya what we can't kwewa yake tutakere ede bada bada serikali jine jishare we get votes when to ete chikura dende why can't we have our shares so you go ndoranya justice and ons akingonya kurwanenga nimbero ororo imbege ege tambukero kyabanyamegonyora yakiya. Okay, chinga kibune chimwete mukoli gichikura mweshimiwa okonyora mubwate ebire bingi byogotebya abantu bintu mochokara ise kuligirira na gambete tintete gotebya tali umujumbo iyo nanyorete libaga kabo mujumbe bwe nseme ya moye bunge kurugusi
kera bamenyi bari kumuligi ngachanga monyole sensemeyemo ande ngagirite interview tu akorete scenario ngi gitaseni gitekagenda viral ikagenda so mtandao sana agateba lirimo ko ligikikura ebintu mogoteba nebinge sana lakini nabigotoka ayebwe ko monyene tali ayo tatageti ko bikora ebiro bikobetereri woni ganyama iyo mokora chikura kitali kemero 2022 ochogenda abisi totebe mambi yaye tia turasium mambi yaye wasoira abisi lakini ochikocha wakore swearing in na kumanyese county ge kiruge sekeberete na bintu binde ocha konyoranga guikira January nande konyore Christmas ya soire gatima ocha guikara service y'umutinyi umutangani kereligereti mutinyi okabire uno mwaka ya motigareti ule bosio uchaka okore amagendero bali umate mwari kurwana na barabo onye kwaba bwarero na mbi bajagire gosingerera bono bagotebanga muri chichinga kiechi mbinto kibiribira ase obwango oranyare go fix within the shortest time possible gegaregara mo kara siasa no bwate amaroro muna bone se family no bwate amaroro ali ale long term ayale short term utaite gwakane school fees na no tagete korageria abantu bawo yes ingeringa for the shortest time we have ahead of us ingerine kinacha kera wote winga hadi jiyo bone ngote byabanyamengo chiko bakorera korende abintu mbiro naendeire gukora kuringano weseri ane mbwate nebinde 1 torigeria mangana health na temire kolete free medical camp wasengenjo yake ndubwati mariogo ase dispensary chetu chire nyamaiya nabantu baito bende tukwa botuko na mugaso bigo tukorangere gwebiriro kera lituko na samarwire ali abwende gutangika erinda abantu baito bakoleki banyare kubweni wa 2 abana na ile school abana mbale mbere school bende gusoma that's another problem we have kegera umwiburi kuboka mambige ndo kya mwima takola na ki omwana oyo chire school osomire school 3 amanje ningote ebone go mulali ominto buna atizera okonyora omungina uli otigire usi igakwenda paka rocho chikuligia manje na ndese to noje buna na atarega oya na atarije mutinyo yomo mpaka wait na lusi ndo kwenda roche kera lituko asenge njonga ebitunu birali nebitongo setu nebinene bire but we can do something as quick as possible yokolinyo jibole chikera abantu baite ndibanyora manje ama yokunywese bari naban youths nabone gani mbato mobiro chake weekend tali bono litani ngo jiko chaka batebe siasa ngo yokolera no beirororo last time no lengo na ende 2025 bono no rororo tubwate jitimu cheto cha Masosa ke komoni kimasare nabonye watochu wake mupere weekend echi na ngote bana ki intundogende to kolegasi kera nabono ega oise kwenda matango ndonzi gokonyore ochibo se sabjibo tangasa na bana bachireka twasabira abayiboli mulenda abana ba that's where we chip in edinde tubarete tubabeke busy banyore gento baokora tuko ba motivation ke tugendeke bakonyakoro oncho muligereri nigotore no muske Richard Munyancha asemambia bono tugendete gukwanira igoro ya siasa na mono ninyegenete ntete kwenda sensemo ya kabiri studio ndarara gosomo director nanyore clip ngeroro kyo muswati okurunga Fatu Bensuda kurwase county ya Homa Bay asago kwana nkebeke asekirenga kagontebege ko batayale tete ndigere siasa umate bonige gendreta ase ense ya Kenya tali nyama iyoka siasa nero royo kubuguli kwa maboko siasa nero yo gotigerana siasa nero royo yo kochecheliwa siasa nero reko genda kiriginto ngaki season ya beire se siasa senseme ya nyamai turatika bono needs chi abantu inwa bana siasa bokenjera mukumirana injera mubwatembu ya ino siasa ya nyamai ya actually to chigeri aina gatatu cha soiro mbaro bachire ne kyama gya serikali abo bato ibiro cy'abasije je cyae nande no bale konya batenene tamana gicae na serikali yerororo uroje bato asinga 13 tarinje nakwana no nyebunga babunge mbacha bakatebanga gusitwa akoleke tonerwe na ende abantu bali batenete cyae bakorero auditing sengenjonga chibesa cy'umure mike icyakire abuna butobogere iriwocha na ende mbaro bawatebanga na nebintu bajikokora byatige tunjera ebino murange no dorange to boli mbiri bebi muntu onya tamanye tikende yonse ntate ura kunyeliabu ene county ngao lakini ege enchirago kuana no nyori kumulero musikera ila Molo Odinga
ntagete kibeke sekerenga ndarage chakira bunya injira batebanga kina gikugambe kende turakeigwa gakyo muske Bensouda agukwana igoro yo gusira ko muske Raila Amolo Odinga asa ko munyorekera ari kuri gicikura egara utebige teki ya konyori osengera konyora semambia bona egane Soko TV mwanchu muligere. His Right Honorable Raila Amolo Odinga, rest in peace. Raila Amolo Odinga was God sent. When I come to my political limelight, when nominations were held, as I was campaigning, when I resigned to be the CC for roads in Kisumu County, it was hardly 2 years that I left Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. I was told that I'm wasting time. That is the politicians that we have today. Your certificate for nomination is gone. You wait. We shall see where to put you. Carelessly narrated to me. Went into my nerves. I looked for Baba. I traveled up to Joff, where he was addressing all lecturers of all universities in this country. I shared with Baba my heart in his ear, and he gave me a hearing. Jacom told me, who has given them the certificate? Go and campaign. I'm behind you. I campaigned using one pickup as people laughed at me around in Homa Bay County, as people were celebrating in other quarters. I was determined by his word, Honorable Speaker. I was not given a direct ticket in Homa Bay County. I want to confidently put it in Hansard that I was taken through nomination and people voted for me. Honorable Speaker, it even pains me that even the day that the result was to be delayed, I was thoroughly tear-gassed, but I said I would leave in the... Time up, Mama Bensouda. Thank you. You are off Hansard. I would like to say, Honorable Speaker, as politicians of today, we must be resilient. We must be focused. We must be truly there for the people of Kenya. We must put tribalism aside. We must be honest. We must be transparent. We must nurture and mentor the young ones. We must solidly move on as leaders of this country without betrayal. Mama Bensouda. Again, to nabikire clip yake na umuntare bolingi nakwirira sebunge siasa gekwa gachuni gento ikoro kwa analogies yani uko kuligirira ibintu bigokorekana kwinyora sabari yaye kerari kuligiyo buraibwe kirugo kyo women rep ase county ya Homa Bay. Bensouda ngo eresare ngakisiasa ebwate bigokoro boni gase liro bali yagusi siasa neroro tuntuligokana kambi neroro watebeye serikali timu empowerment watebere kotebere university ngo cheroro ya liro bali yabunirwe bono nkoro kirenga getukurege giakiru university ngo chere ninjere ya muyogere nili murahibu yense watebire no gateba mu MC ya choro aya ntubuga tumulindo ndororo ubwo muske Fred Matiang'i na ande ntubuga tumulindo ndororo bwo kumwiranira umuske Raila Amolo Odinga asemeremeria akoletemiya asense ya Kenya nikiama kiodiem ngeroro ngakibono mugendete kuruana no mulindo uyu na kili Bensouda ukwana ukubuguli kwa maboko ngoro uwo chicheli ngororo obatebe ngabona kura arusi aba bararagira ekine kiekene naende kanili kole amangana Bensouda tebire abantu mbale bawo jabachecheli abantu bande batebanga oyo ingibono yesaine orojenyo ekiama bwatengire kieke asengencho barobwo engencho bayboire nengencho barerire go my David the mighty will make it but digamba enyoringa burai tarigendo go pass on goja somonto ndenga senjo kyarenga soyo agakogenda soyo
leadership engia it's a calling egetari gento muntu uja kubekererwa na heki naende tuja twaboriga onye aye kwa berirega kwa bera mona into ngento kikwanyare okorera abantu baito kiragera abantu bitu bakoreki bakubwati kurumega naende bandire okubwatisia asenge njo gwakorire eki anabo burayi bocha lakini bano lende nginya sae tanganjeti oroche amosia yonzi byote banga abande ngorera baleraira ODM nero serikali ye yachire ne empowerment ya 64 bob nero roro neye whatever yo molindo Matiang'i the small advice I can give our brother Matiang'i nere you come from Kisii region Mondo de Wensi ora joro MCA whatever the ticket you will have is your brother. So I think for him there na ndengole ngana nyasaye na mobo ngai negisemi gwesa ine ya karuka kurwe bya mebya ngote bane bya ebire one gare deputy party leader ya chubiri so kama kya enge bwati candidate and as by election e chance bira radia chiregusi ige chitimu echonzi ne chiaye chitimu echonzi ne chiaye if you go to the government you be as a government so is part of the government if we can say lakini ingeringa for the day ODM no era serikali chubiri akina yondoyo lenge health le role agriculture na akina Kabogo they are in the government gano bara serikali no opposition ni itolende nabantu bonse pino bara serikali for the government of the day ono time ide bikokole bitoja kominane byake lakini the free advice I will give our brother Matiang'i neringa you just pray your politics tia goja okora politics ya roko bona gatugotomete ziko wendo ligichikura aba bonse bibako bolia ebirogo byo MCA may it be where he comes from is your brother the only thing getting an edge pass ya bandu ranyora tobokoretie lakini rende a destination omontori na Nyamira Express oyo ndoli na olinire ena coach oyo ndoli ni Guardian na bonse pioroje Nyamira chigweta kiro montai weka so rende kero jo ikenga kiwe kasobo kiro mondo tawe kasobo and asere Christmas I think that's the simple advice I can give him taba sikoba boda na mangana ya election era regendo na ngwancha kole no go to wish all the best let the best candidate win yes muikarende nande mutoke mwacharukire mwachire mwino yagarari mukorigie na murarorekane kiri umuntu atete goteba no mwana wangete mwana una bukumanye serieta ya mwana wako na ngota yana iki oratwara abana babere oyo mabo munyageta no ndabenjini igokora migangi bonza batabe chinji wanchu muligiriri nigotogendete gukwana na Richard Munyancha namona senara mubuliri igoro ya siasa yegendete gukore kwase chinsemo chiagusi nande influence yebwate guchiase kiliba korage kuru kuchi campaign na namono astogendete koda kuligiriria mange nindo chegega mwana Teresa agotebaligiriti kuru chinsemo chiri chia Murang'a County na namono gagatebambia mono asumurubiri umya nindo chebali bagendete gutuma chi message ino gocha ase studio gaiga asema mbia bono muna gatebia enamba yito yo studio nigere 0788 666663 nabo konyara kabago gutuma ujumbe yaga asema mbia bono gochaga igase studio gera tonyara kabatugukwana asenchire bikeru nande muna tole no muske Richard Munyancha kurwa asense meyu ya nyama ya ward onyara kabago kubulikeria getakire kororekana asenga kie ya bono igana bira toke turamuikera nabo matura bwo na reti nyama ya yonsi onyore kenyorongero tarasoa egero kinekene tinda onyore inyumba rero tarasoa bono tigatotebe binyoro nebikebire sana comparatively kurmo Syria umuske ukabaira se count amini se ward ino ya nyamaya yes mubwate chi ward chibaitana neriye baitana ina alibona chiwoje tetana ine ward to siekedete ne to bwate ya umwaga monera monentwe yere north na township yes umunyamaya na bakorra magendro nagendete bugwa bamata yes inu mutarayanyora inzuranyora
ebinte byino bono mbatete kumanya se bikale no choge ndo rubwate chinguru cyo chikora boli ngaki emyake ya ite tato ya liru beka rabate haliru na nzige Mungu atakurudishia no bwate chinguru cyo chikubwate ngaki bintu bitu ngaibire nende se ubwango igatoranyora no lamsab no magoli abira tatara ticho nakibango borete senjo amete no mungai ninde ende mba maite ngebintu byabanyama ya birobyo lazima tumanye sibya chete na lazima tumanye ngasike byakolete namangana na mangaroro chipaje nido chetiwe bintu mbere betu cyanyamaya lazima tuje tubole naki ine ibibya bitu asabanyamaya kaibire igo abanyamaya ntongo batabingeringa bya shwad ntoma etento wato nimbwato umanyibwe saine amangana ipache ni metenga kare cyabera rokete cyibwento korega sinene onye nchikorete oyo chibete mu korenta aho twatokorere gasi kiagera cyo kirasa moto kidai na lazima chikora umunyamaya ekene kiriya bwento okorero nane nakiye tokorora ngabonye gusuma abantu bande batamaite bataye understand the thing babe ko bune rapping star government nyamire no visio ola toke naende butuke ngeje moja mwaminyoka ne chigari cyo serikali cye county ngeri ndogo sari mali to senjo ne chigari cye county ito togo sari nduto kwesareria lakini zizie yaje te mwisonde ko kora uchunguzi nyamira okobeje registered naende ngo batomatole baje babwatia bautari chigari cye serikali ya county butuko nano muntu bakore campaign erinde baro batigo amangana yobo obochi bato bakora batigana nabo batumire lieto bochi ngakiambeo ya EACC bairete se county ya erimbi yere nande natebanga kyo muntu nabwate gasia kora ngene gasia wajo kora mambi na barungira negasia bakora tiga bakora uchunguzi batolezera machifu enyo muntu komaite no le clean bahenga kibakore gasia lakini nyo kubwata wasiwasi na ntunto manye kiara at the end of it zote komana ki ekene ngiri kike Wanchu muligereri aigane Soko TV una nagatebya nindoche kira Dennis kuruchinsembo chia na kuru City Salams Club goteba nolime yomurobeli no endete kubwati ngwana twendete gukwana semambi yabono negatie jujumbe chiri chigendete gocha ase studio na namono igongendete kubwati no nyanjiri chia chira sensemeli ya WhatsApp na Facebook na boigo nindoche gaiga Ibrahim aguru kipumbum ikweri honorable Munyancha is a breakthrough of talents from using incredible support. Another tournament starting on the weekend. Consider us Jamii FC from Bondeka Nyamaya tunashukuru. Mugambi Munyancha ni nobuogo semelia ya Nyamaya yaito. Yes. Oyo akurukunga Ibra kapumpum asakale bateba Robert Yokongo oyunero mugambi tutagete Nyamaya yaito nindo chega iga Colton Oto agoteba following live from Nairobi biyamono nindo chega iga Kememba Joseph agoteba kutoka Nyancho Kisi Town tuned in biyamono negatie jujumbe jiri twanyoje bono mbale batebire birende kwaralire kuruwa search interaction kiri barule semambia bono bagoteba lende na batagitumuka piole nyenche kamine tournament yawe ya football bangete twarolire abana siasa bange gutwara bare ebiminano bye chigosori mono mupira igento tararakero kibako bo advance mono na maminyoko end product no yego cyabo mu cyando umbwate biye mukorwa but kubugoli abana aba bagende to another level bono buna Munyancha bwiko munyene turakwa nabasaye because inerenjere ye moyo korosie gasi kugo train umwana uri gago nyara kumanya ko sori umpira mambie ndonyore Shabana bune itulero yachagire ko kalibiye iga yeko muira na nyore siringi kumyo bariki bwekonyere partnership kyobwate federation nemanye teke mina neke enjire kamiriyo naki ngoteba nga when it comes to talent lazima tuenaje with all cost na ende naki ngwaligani bono bene station ito Sokonga onye mogoja mubwata bamurabana bawako mupira ngocha kubarora onye ndoko wabeka roje malero gaiga igonde ndochirero mule paka YouTube live ekenege ndugeta aruwa bugima bwensi na okerega igono emuntu nde bwensi kunya kuligere na kia bana bali baje mupira isekebe ntu afije na kibage to mupira muntu bwensi kuliyo mosiyaza na bakolaki na bakonyora na ende na kitoko tebana ki tubonde tuigole tutagete ko cha kamangana trojirero mbato letara free internet we want to use it nga kero mupiro yo wako
ntole na ntubeke omonto oyo mo timeline tumubeke na kiage tumupira na kiale at least talent ya nyara korokana na ende egento giato itire mono na keke to chikomyoga gokora negative to Kenya maya for a very long time chibese chabe kuro negative to Kenya maya chokora chikorosi enda maswali buna ina ro munyanja mbwate ngingwe kali assembly na ki chibese chete tukorosi ge chika ichire why asenge njonga ndobwata bamenyoki tokangana nabage mubira boga tobwate ndobwata abamenyoki ndobwata ndo akafoli ndobwata abantu bawaka nyonyera hagipi tali na tina abaroje na babwato talents. We have people who have talents barakora mangana yonsi lakini kaibaho chikorokeria onye ntubwate geti bawo baraki bakorokeria gono swanya mira yonsi nyonye style meto ya manga I don't know ngering atinta iti kubule maswali uranyo chinga kinjiro keraje kere lakini nje Kenya mena kinde tukulige lima ina ki kyabeire erinde bintu bitwande to kibesere ngecho kwana bona kibekire segetieke chimbesa chinyinge irenga no bwate figa figa na weche tanti karibu milioni 100 chia kurocho tutaro chidinde nyama ya milioni 100 yes we don't see what they have done guchakira serikali ntangani yo musike nyagosira guchakira serikali ntangani nyagosira ojigere jibase cha bera lokere de segetieke to Kenya maya there over 100 million guchoro interact ni chi fige chibakubeka kwa manyanga lero allocation babeka guchinyama ya nabenga nayo you know you can't lie to us when a budget is passed ngera nebekira jibase chibera dispersed to that thing the thing area dinero yabe shocking kiaro kole na besagete jitengere okora gento gete lakini gongo ande ground kwanyora ngei if you move around you can find in your easy classes chira located money chiwenete kwa gacho but if you go to that place kwa no bonyansi bomene though there's nothing like that ntagete kora manyo muske bonegerere ndetore kana tokogenda ichihiese nyama ya stadium yes ese kerengo kia chibese irengebekere from the figures you manyete kwa interact na you see again to bawo jaba korangeringa they normally put now we have set aside this money George Korean Faith ege ticket Kenya mege ende kabeke okoro mupira once kwaroranga chirori chachire na maraba chabekere 1 2 3 if you go to the village itself it's not even worth for the work nejibase chiba located and then kick toko tabanga boniga barabeke allocation because no bwate passion nase mupira yes na bintu binde bina chikosoli chinde gwate standard kyote tekwaga chanyama yege tikebe standard nete kwa nyama yebe ne tutagetenga at least ne twara asogwa kero mupira na sabana baitu bakomenyoka kiagera bona igoroje ntubata baso abaise korugusia bamenyoki onya batairi chi chance ya sande oja okora masoezi mulengo jako bamanya lakini toise koleta ngatwaira bana baite chance asesobo bale we can measure the talent erororo to wonde binga una ntunto bwati mwana komenyoka when I was in school I remember komenyoka twarenge twaminyoka mpaka national keji talent ichigochi tiganda senge njoliri orumonto le school no bwata soko irwachi kwaminyoka ene baye naja senge jombaye kanedi for that time kera competition ere ke ko ikomo area ba ko competition ya national when you done back home moko what on the time yanyo le talent tiganda rakubuli iswali na boli title liberera asinini yes kera gwachire boda boli tukubuli nyama ya stadium na bame ibira chikabaka kokorwo burayo nyago konyora batebenga ikene kimunyancha tutigirete abatebelie taligia libwete ubotenengu yes chibese ile ngoligerete chibonete kubeko kwa gachigetie kiki standard yoligere I think what they approximately ngajitakere kwa sababu the surroundings ya nyamaiya abantu bale baro asinga in general ya very conflict ya nenenga abantu baro na ende nete na entaliete kanete kokorigeti abantu mekondo bugoti nera abantu baitu bamenyete ikitali bolimo nekene abantu bamenyeta so bolimo wegeti once ikonde te kobe taraja ekoboro na ki onya ekorange na segeti na kitora nyore libageri ligeti otoe elinda tokonyora sandaragia elinde totigere libageri toro segeti standard totagete egina kyo esegia nene era segeti Kenya tari gende yonse nengeringa omuntu okororanga gokorusyoyo ongangire lakini ngeringa tokorusi muntu asabere aseli bagali litigalete mbabegete orobebe
Robe ndo hiyo. Nabo kere wasi unakere. Wancho muligeli tutete tondo mutumu kumusini togendete gukwana no musikeri jari Munyancha asimambia bonekera ngomboli swali igoro ya specifically chinseme ichi cia nyamaiya ninkilinta getenga anyole libaga na kwaerera buya abamenyi benseme iyo banyare ko baba kumanya kilikibwenete gokorekana na nemo ne mirubiri abwate busi obwo bocholi obwo guchikokorekana boroboke na nemo twategereire nkwana iyo musike Fatuma Bensouda kurwase county ya Homa Bay estoigunga akumunyoro musike Raila Molodinga na boigo nindo chega iga oyo magote ba Italia na Lame Kimeki kurwa nyama ya ward igonde omogosoli mu mupira na nde nigo nagokire asemiremo Elia Munyancha gendete gukorera abasaya se chinsemecho agoteba Munyancha n'umugambi na nde nimusalimie hapo kabisa nabo kwani bono Lame Kimeki ogokwanira nanje na itabira bia mono togende mutimo tokoirana tokore semo yo mwelio yengwanira Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kera kama tingatara Gaiketa ni ya Nyamira na lena shauri sangwe Ngararombo ijana Umozu watera mabwari Muligeli bwe Nsoko TV oyo no moroberio gwokongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagosibero ngoli na hali ya screen ne chingero chikoleto na manambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Obe bakalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yako ayulibaga na kunyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara ko batopo umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nenyara ko bakoigwewa Mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamulo
aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ire ke gusioro no mugusi anyare ko baga koigwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko baga koigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Soko TV no gotochi ko batogokora eke igekuru gyeito tunyare ko batogekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo mino mwancho muligereri tunyare ko batogokorareria okorari kwanya gusira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi. Eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi. Uya kigimo mwanchu muligeli bwe Soko TV umurubeli ne Soko bwakire na namono togendete gukwana no musike Richard Munyanja asemambia bono nakuligereria biri bigendete gukorekana namono enseme ya nyamaiya yes na kuligereria ngamiro bili kibanya ko bakobeka chikambeni ngakichia beire kibalingire gisati baikire binyoro baumeranire n'abamenyi barororo kikeli bachikokora sobwango na namono togendete kulingolia kwere ne enseme ya muyu kuna guyakire campaign tuligotebe ikoko no kuwona rende elitonyara kuba tokoranga imirobiri ya nyara kuba yakogenda busina bugo nyara kuba baso asengwane ya bono mambi togendete gukwa no muskeni ndo cyo limwa nyara kuba mugolika chimessage ino gochagaiga igati yabo buna baba Lamek na nene mono bali batebire ni gara baraba gosoli eseke minani kikia goche kwara twara banyare ko bakurwa chi ujumbe cyabo go cyagaiga namba ito yo studio ni 0788666663 na namono bogo nyara ko bago kubolia kelikendo raga nikotaka kumanya kurwa sare eneta ikayomo elio montokoro sia kerengereri dire bawo ikerese chikura baja kwandese ballot na nde kale ya moyo kanchikalibere karatasi ne yamo wika kwachaka kubeka uyo nuru lyomuya utaregero jaga bakora ihegero bwebuli akarabura kadia bada siasa abotake kumanyanga kiere na bokonyora libaga aiga umubuli kilikendi yose ayotate kubuli na kabeke na libali gena liyo ntuko kora mono nje innocent bontabe timanyanya maya mono bunuraye manye na bongonyara ko banko mubuli guchia subusi bwaye lakini nande nechitaikana jochi niko chia minyokira sana ndoje chetire chitaikainye maiga yechinsa isato asemambia bono muske Richard yes twakwanire byonsipi muraiwense Dr. William Ruto gakare goteba nga abakenya nigo bali abantu bakorengereria ngensa tusuki uchie kirengo kiriguru nigo turakora amagendero sana mbintu kiri kwara kwanire bintu biri bya magendero bintu kibiri kwarorire kurwa sebono buna gwakorire campaign kurwa sabantu banyamaiya biri uko wish no banya bagotebi ubwente go kurusie sebirengereri byabo biroro gento keri go wish nyale ku kiongori kurwa sebirengerero by'abantu bitongeringa amanganaya achirenga lazima umuntu webe sama wake kura inte otokonya na ndente tabantu baito bamanye obuya bwo wake kura ningi kera abaswaire bawateba siasa mbaya maisha mbaya mwaga muyo tebete yes and twateba na ki good governance na rewa lead to good life bad governance bad life na ki ngoteba nga tokonya ko bunisa abantu baito na ende nena nawo tebi tindata chakira kenyorokero kyo kya nene chinga kitwe umuroje ne chinga chire lakini ngominyo kande na ende na teba nga ndiko tara na gali ngota na mogoro ngikero mu ino lyolenga no mwako lyolenga mwerese ngento kingo chikomukolera igo gentonde tabantu baito torusia samo ngaito ngeringa omuntu no guruchu wake kura ekura ne yake awaka iyo nakikero mondaire right kera we kera ali se parot mondo tayo tebina na kwetebe sabeke kuraga we kali se barot ya weka kwaligerele na ndengwa teba to weka malo ja kwateba oyo no lyorome lakini ngeringa ngosaba abantu baide chinga kichabo basome kero omuntu umete nabo weka nyonya anyumba mu awo wateba naki tubwate munyanja ndubwato oyo nawe no aya oyo nekiale
oyo na kia aiweka kwanya kwa eliminate kwata na ki oyo eke haya oyo eke haya adala sukwatika no muntu rero je na ki oya era se ikere na botokora ki na botora kolega sinere na ne kingote ya ndo beto na ki intuna abantu abangaini abanjo beto na abantu abangaini mule nyasaye na abaito bungaini semi tia kubugurirwa obongo buna ahakiranyagete nayo beko wate light na ndena kiaberete light wake kura asengejo naye independent nayo tutaitwa ke kura yao tali monda ko bogolia watewe chugwa kiranyagete kura oyingo gosiria. Okay, wanchu muligeri gagote batalinga nyarigita ko bogolio chugwa ke kura tagitenda arabe kingwana yo murai bwense no etole nyamaiya no na bukuru kerengera ligeka renga kiene sigate bandu bwati bongo bwese abate batura average agati igomba gere buna ego PhD bado no level bone ere buna achirige tunu kigoro onyorire ngantore gatikatia igo gaturigete abata banaye banyamaiya badete ko banyaga kigo chiko heke semiro biri average bachumuligeri tigago mu director itachi se clip ikyo muraiye gara kwaneta sense me ya Qatar atebege ntaligereri kurwa saba Kenya igo tora average. Shida friends, shida tuko naye Kenya ni average thinking, ordinary, usual. Unless we up our game, unless we up our ambition, unless we think about the extraordinary. And I like the person who prayed here. He said, excellence and integrity in his prayer. We have to begin to think about the excellent. Wachana na hii average. Hii average thinking hii ndio inatuletea hasara. We look at everything, we think it is impossible. We look at that, we think it's impossible. Others did it. Why can't we do it? So I really want to persuade you as citizens of our great country. Let us agree to change Kenya. We can do it. Let me give you one. Muske munyanja. Amenyi ba wanyamye no barabara ijose. Igora ari bari mirubirie badete ko bajalende bano excellent tutagete. Abantu baitu anyamaya nabangaini bare naende mba maitege batagete. Naende go gweta se bare nabo babanyagote neki ari sikwago sitege ndonganje no muntu uri ogotebigere kwago sina munyanja to basikwenda njireye gende njireye. Okay, igo geroro cyo muntu agotebigo igo nero linse yawo sinero ligoro yawo igo nero ligoro yawo nero roche kiri utakoleki otaroche lakini ngolengo monne bwensa okwana sengenyo gere kwa ndege kwasoire Dubai nande kwaligerie Yesu kwa rucheke ahe ero kuri ebinte bibere kwanyora nejise kwa jinse bibere tabauti but nagingote banga kiregento nabantu bakweru barosia abantu bakweru abanyere bakoraki barosia ngeringa tutuguto weancha tutugute okwegimeria tochasobwamu tubwaterane nabo tokwagacha kiregento kebe wanchu muligereri atabasogo chasobwamo nabo mukwagache gento kebe ninyegene tabantu banyamaiya mugendete go chasobwamo chikule echi cyababwataniri mugendete gukwana ngobora ni muri Nyarebe nande mwabora ni Nyarebe mwigwana mwaroranga nkikelimuganete nini mumanyete kimutageta senseme yo indo chega iga Ambassador Patrick Matoka gateba tuned in to a very articulate leader. I'm praying for him and I believe God will pave the way to victory. Richard Munyancha's track record speaks volumes in Nyamaya Ward. Agateba nga gawo sabira oyo na Ambassador Patrick Matoke no mumanyete ngagerete gatebire nga track record yago na yegenete nga nego kwanire nande mono gusabira Nyasanya ariko bagakonya nande Nyasaye nerongane timono kegera togotegemea mwanya abantu nebinde byabo bindi yose ndoko nyara kiri Nyasaye na bwato swali elinto likorari bolia yakogera kero kuminyoka chimbero kiro muntu ataita airege egetekelia gwini aegurige na lia mabera lakini swali lingo chaliria boligwa kera twa college debate what if Nyamaiya yatebiro muntu mwao akibugima bwochikawa uchibosio ubugima kiro chikokora
Ogima lazima bogendere and for what I've been doing there before na ngokora singe njonga lazima banyama yabanga kile chikura. I've been doing what I've been doing. Ikongen to kora yengene to kora singe njo ndoje. One is service to humanity, lazima ngende ko yakora. Kuligiria abantu baito abaringoli n'abanyagetali bachiko bakonya tali basaba baje kongakana okuno okonya. Naende ni mwegene de Nyasaye naende ningo somande buku naende ngochere ansomingana Nyasaye tabwati deni ya muntu naende gento ndate yo ndo bitongelinga Nyasaye atanya kutwana deni ya muntu kwebwe to korera abantu nere ngo gusubulikerale uwakana igo kobase kirogo it is not a do or die thing ikidegenda na lazima kose lasimebe lakini ngeringa na kietigeire abantu bakora uamuzi kiba bakora uamuzi batebe ekina kikerega tari kikerega we have to respect their decision kana boka ba kora uamuzi na ubarure kerengere kyo batebirenga na berego I think gwikiraga bwo no tugukorera unless kubwatenga nende yonse gotebyo umunyama yese mbambi yabono mana mangana mange ngo batebye kurende tiganchakire goteba iganga tiga Nyasaye anyare gotorinda nenda tubeke owo moyo naendo gusaba kwane botambe ngolinga abantu baito banyare gotwara afirengia naende yarone yadi ngoruna kimukombeka sekero gekyo genteke tangani ngo chikoligereria na mangana health y'abantu baito gento kende ya kabero chikoligereria ngelinga ebimeli byabo barusire mugondo byabaire faida gose naende ngoro bagocha onyo muntu kwabekire kibando cyao nchikokonye onye cyao begete mugondo negakonye naende ekawa yaito sikwisi aja ikoleta besa ngokonyere lazima tubwatire litole na kia abantu bitu banyare gokonyeka na ndege ntongo sababa nyama yangeringa kwa kambi ya mono senjo ndorara bururu ende onsi yasenga kiye ye campaign I want ndege dando baito mube komorembe bunolego lakini mube komorembe na ndeli tukoliro wakachikura chigoika igongo basaba buno mwana ino nasoma bubwanjeni mukwenda alia igonda ambaye sanemo Richard Munyanja beke gobe namba isana ibere inambe yebe complete ilinde nyale kokora alingende tokora sabanyamaya inde tobwatirane naenda sobwamo twagachenya maya yogosemere tenya saba sise wiya kigimba Richard Munyanja asakonyora libaga goche Nsoko TV na murwanire yonde bwensi olese seme idere nabakonyora libaga achichega iga elianyara ko bagagukwana na intu nere twigwesera yaye na gwakwanire gekogera inchire ya moyo kwagachana na kungainia neliyo gatebanga nyarebe libaga bakwana bonsi kiro muntu kwaranga nyare ko bagaruchi semichia twakoganiria maya ngingo barika kimuranyare ko bareta bonsi ya twisaranse nebe buya lakini kimurache nyamaya kera ni mete Nsoko TV na bewaka live ko nyamaya go cha Nairobi go cha Ndonsi na boto wisaranse actually tigatokora umuroberi torore go se tokwana nyamaya twikaranse hall neroro go se tuchichega iga egera tukwane twensi to interrogate egera litukeli tumanye ngo munyamaya ngikiriaga neti egera togende busi umonchi murigereri umuroberi Nsoko bwakire twikiro mwelio na nigo nagotebi twalingira umuske Richard Munyanja kurwa senseme ya nyamaye kiama kia CCK no murwaniriri bwo kuligia ikiro kyo bwa MCA senseme yo kitalike 22 abanyama yango nyora muri baga muchi kweboera na gochora uri muganeti cyari kintu muchi ko bika serangi munyara ko bamoko manyango uri mo gochora n'ururi yoyo nabuguretie biri muganeti na namono gochi ari goikira ni biri mu bwenerete tuliko batebi amangira kiri bagoteba iga ase enga kiende yonse konyora libaga liyo chikochora omubaro bwabarayi bali bachikoba baokora gochora umurayi uri mungaini igekuba ngabali muanyara ko bamugwaka chikura iyo umubaro ino komanyekana nga abantu balenga abake bagochora umuntu mungaini mwagwana mugochora umurayi utaliko kora magendero n'umubaro bw'abantu bali bamochora noro bokumanyekana nga bali bachikomochororo tibamanyeteki bachikokora talimbanga nane namangana kwane twe n'umurayi yo mu bwense ya America iyo tebetenga ekero kogenda so gochora chikura onye gochora umuntu mungaini igo bali bamochora mubaro bomanyekanire ng'ense yu kebwa tabantaba ngaini gochora umuntu muliri na aron bikunyara kabarekana mubaro bw'abantu baliri bali SSM tali nyama iyoka n'emyense ya Kenya kendi yose keratogo korage kunyara kabagekorekana urubeli Nsoko bwakire litere ni Innocent Onyango twalinge na Diana Bindemo kebatino ale SSM ya kabiri studio nindoche Dorin
nabo igo nindoje Felistas Kabendi igoro nantebe team tebelie teli burungi ayana nera na morole mambo vipi waria mambo senjire wikera nutigango na Rosemary ni moroche gaiga bono mambia akikwa mukwaniri gikoyo ena mu oro ne mwega era ngwakambia mona senje station gito gya nsoko bantu bonsi no bali igo okay kiro muntu no arega igo mwanchu murigeli nabakonyora libaga nagoswase eke murumunteke Dennis Kerandi kuruchi semo chirichia na kuru Salam Seats Club na abeke video yaye tigatoyebeka sembeo asagutu akiro kwa ili tukolera nigo chiabu tumirane mambi lituko lya kaneli ikiri kurukwiliane tujara kaba tokora buna twakora rero na gwita nigo ikira bwese twakorire biyamuno ensoko bwakire asamalieta bunabotambe engorguke Randy Dennis aka omosori wagasusu koruna korusit Saram Club oikaga chubase Italia na inche nonde meyen Ensoko TV oboroso bw'omugusi ano buyabule ano tukonywa amacha makeno nokukuru tigante ya mashabiki onsi piaboke njakere Rochas Nyariki nje cheria kerubo nje Saro Monyoni Joshua Mbuya Trimba Anthony Ragori Eno Kunyambane omwana sirisopendwa Jones Vundi amenya Shira Kemuto Dagera Siogega na mashabiki onsi pi baboke basoime Ensoko TV ano tokonyorobu obwansubuya ano tokonyorobo semyo buya ano tubwata barali bachire nkuma kaitata babo Diana no bali Innocent no ali ensa moye chikamera choni ke bati no arago chimure kabuya yani akone gikira lingana ligokoreka eliko goikera oyo minto Ensoko TV nyebeko yekiri eli moti otugutepi Ensoko TV oboroso bw'omugusi amarore nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Ensoko TV oboroso umugusi Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu All the magic of Africa distilled into one incredible country, Uganda. There are savannas filled with hundreds of thousands of animals. To the west lies a mighty mountain range, full of fascinating vegetation. While to the east is Mount Elgon and its astonishing elephant caves. Untouched rainforests are home to hundreds of mountain gorillas.